O le agaga faaaloalo lava i lau fita maimoa Samoa e oo atu ai i lou maota ma lou laoa i le migao lava e faafeiloai atu ai ona o lou fale ualesi foi lenei o le siufofoga o le taeao fou. Lea foi ua toe faaauauina ia ana auaunaga e masani ai aua le tautuaina pea o lo outou paia Samoa. Ia malo le tauatai i fuafuaga, galuega, ia ma so o se faiva lava sa tauasa mai ai i lenei aso. Malo masalo ua pale ia faatautaiga foi, lavasiga sa feagai ai ina ua iu manuia fuafuaga sa usuai ai i le taeao. Ia e tainane foi o le matou atu i nisi atunuu e le o tutusa faitauina o taimi ma aso e pei o lenei foi atunuu o lo o matou galulue atu ai. Ia, e i ai le manatu o lena lava e faaauauina ia tulaga o lo o fitaituga i ai i lenei vaega o le aso. Ia malo le folau, malo le tauatai. Ae o lenei foi ua toe nofoia le nofoa o faasalalauga a lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou. Ia, matou tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ia mai totonu o le potu autu o faasalalauga a le siufofoga o le taeao fou, totonu o le aai o Long Beach, California i Saute nei. Ia alo maia. Ae tatou te amata lava i le viiga o le Atua. Ona i ai lea o le manatu, ia, toa ane ia, mapu ane ia, mai fita ma faiva, ae o le a fai se tatou tapuaiga puupuu, ia ona tatou fai mea faasolo ai lea fuafuaga ma polokalame e pei ona tapena i ai aua lenei aso, tatou tapuai atu i le Atua. Te Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese, o lou faatasi mai ia i matou, e matou te mafanafana ma loto tetele ai. Auā e mautinoa lava o lou lea finagalo, ina ia aua ne i tuusaunoaina i matou e pule sauā i ai le alii o le lalolagi ma o matou fano ai. A o lou lava alofa tunoa le Atua, na e saili mai ai i matou e ala i lou alo o Iesu Keriso, ma le faiga taulaga tutasi le Alii e ua maua ai e matou le ola mo le malo e faavavau ua e tapena. Saofaga i ai e Salamo ma talitonu faamaoni ma faatuatua ia te oe. O lo matou loto faafetai lea i lenei aso, auā ua faamanatu mai pea ia i matou, o oe lava o le Atua na e faia mea uma lava e aofia ai ma i matou o tagata. Ma ia o matou manatua pea, ma tamau i o matou loto, o oe e pule aoao i mea uma e aofia ai mo i matou, ma o matou ola. Ua le monisi lava Atua e pei ona o matou lolo pea i ai i taimi uma o lo matou ola. Auā ua na o oe lava le Atua moni, e tatau ona o matou ifo i ai. Faafetai le Tama e. Ia ua le o lilo i lau afio lenei auaunaga le Tama e. Ua o matou o atu ai ma o matou loto faanaunau atu. Alofa ma ia e tumau mai ia i matou. A o la matou galuega o fai nei e fai vavale lava pe a aunoa ma lou Agaga Paia. Tama e, faamolemole se ia tapena mai e lau afio i matou, aemaise o matou loto. Ia o matou tutumau pea i lou lava filemu, matou te talia ai le musumusu mai o lou Agaga Paia. E ala i lou foai mai le Alii e, o au meaalofa matou te augani pea i ai, ina ia mafai ona o matou tapena ai lenei aso matou te galulue ai mo se viiga o lau afio. Faamagalo i matou i mea ua aleu ma agasala ai i lau afio le Tama e. Alofa ma ia e solo i esea o matou leaga. Na la matou tatalo, ala atu pea ia Iesu Keriso le matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ua e faalogo i le tala, malaaga o le malamalama. Sa pogisa le lagi, a o ai na faatalitali. I talatu o le laputula, o lo o tua i se faitotoa. Faitotoa lea ua matala, faitotoa o le malamalama. Ua e faalogo i le tala, talaaga o le malamalama. Sa pogisa le lagi, a o ai na faatalitali. I talatu o le laputula, o lo o tua i se faitotoa. Faitotoa lea ua matala, faitotoa o le malamalama. O Iesu lea, o le malamalama. Lea ua folai, faaleleia ma faatusia. O Iesu lea, o le faamoemoe lelei. Lea ua maua mai, saolotoga ua taimi nei. Le lalolagi le malamalama, le susu o le folafola. Ua taia ai o talagona, le pai mai o lana faaolata. Le lalolagi taamigilomilo, siomia i le sami malilo. Ua tumu ai tagata, ma faia uma i le malamalama. Le lalolagi le malamalama, i le susulu o le folafola. mafula Ua tai ai o talagona Le paʻi mai o lana faaolataka Le lalolagi taamilomilo Siʻomia i le sami manino Ua tunu ai tagata Na faia uma i le malamalama O Iesu lea o le malamalama Lea ua afio ai e faaleleia na faatusia O Iesu lea o le faamoemoe Lea ua maua mai i saolotoga ua tai ai nei O Iesu lea o le malamalama Lea ua afio mai e faaleleia ma faatusia O Iesu lea o le faamoemoe Lea ua maua mai i saolotoga ua tai ai nei Lea ua maua mai i saolotoga tai ai nei. Ia, o lea ua mavae atu viiga o le Atua e pei ona o tatou momoli. E ui lava e i ai lava le taimi e mafuta paganoa ai lava le tagata ia ma le Atua. Ia ae e pei ua faaosofia pea lagona o le siufofoga o le taeao fou e avea lea vaega ma taiala e tatala ai ana polokalame ma lana auaunaga i aso uma matou te tautuaina ai lo outou paia Samoa. O lea la ua mavae atu ia le tatou tapuaiga puupuu ia ma le tatou faanaunau atu pea e tulituliloaina pea i tatou e le agaga o le Atua. E le faapea o se tatou tuliga ua fai, e leai, e mafutaina pea i tatou e le agaga paia o le Atua. Na te faatonutonuina lau savaliga e faapena foi ia te au nei. Leaga foi ua silafia lelei e le tagata, e le Atua, o i tatou o tagata. Ia, e le faatusaina foi ia ou leaga i lau savaliga. Ae pei o i tatou lava e faapena o tatou lagona ma o tatou olaga. Ia, o le tatou faafetai la i le Atua i lenei aso, ona o lea ua sopoloa mai lou soifua. Ia, ua o tatou fetapa'i ai i le matagofie ma manuia eseese o le Atua e foai atu, ia, e tainane foi o i inei ia i matou. E faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo, paia o lo tatou atunuu, sa ma faigata, ioe, o paia masani lava o lo tatou atunuu pele o Samoa, o le atunuu tofi, ia, mai lava i Saua, seia paia le Fale Tapaau i le Alataua, ia, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Paia faale-Ekalesia i le afifio, o le susu ai o outou o Tama Faasau o le lagi, ia e tainane foi o outou faletua, ia, ma paia faale-Malo, paia faaleaganuu, faafeiloai atu le siufofoga o le taeao fou i lo outou paia Samoa i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Soifua manuia ma le lagi e mama, ia e tainane foi o outou folauga ma fita i lenei aso. E i ai le manatu, ia o lo o tatou pipii pea, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia e tau toaluaina la tatou folauga auā o i tatou lava o auauna ma tagata vaivai ma le agasala. Ia le gata i lea o le faafeiloai atu i matua tausi o lo tatou atunuu, tamā ma tinā matutua, ia, o e o lo o mapu i aai o tagata matutua, ia e faafeiloai ma faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Ia e le gata o aai o le aumatutua i lenei atunuu, ia i so o se auaunaga lava o tausia ai, faapai atu le agaga faaaloalo ma faafeiloai atu i le agaga fiafia. E le gata i lea, ia o nofoaga foi o lo o tausia ai le aumatutua, ia po o Niu Sila, Ausetalia, pe afai o tulaga ia, ia tainane foi o lo tatou atunuu, ia ai o lo o i ai pe o tapenaina e le Ekalesia Katoliko ia le nofoaga i Mapuifagalele, ia e tainane foi o le nofoaga o le aumatutua i le motu tele i Salafai, ia ua ou le manatuaina le igoa. Ioe, ta te alu ese mai ma le atunuu e le i i ai ia tulaga, ia ae faafeiloai atu le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava i lo outou paia, ia te outou o le au soifua sinasina o lo tatou atunuu, ia te outou tamā ma tinā matutua, ua malo le pale, malo le folau, talofa lava. E le gata i lea ua ou mamae ma paaga le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai, e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. Elaine Vele, e le gata i lea o Vao Tuli ma le Fasi, talofa lava, malo le soifua manuia, o Kipeon Pasina, faapea foi ona faafeiloai atu ia Amelia Faamoana, talofa lava. Ae faatalofa atu i le faatasi mai ia Gau Manusel Salu, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, e faafeiloai foi le faatasi mai o Vaaloa Sefuiva, faapea foi Marcelina Brown, Jacinta Seve, talofa, malo le soifua manuia. Ia, a o le pese lenei o le a taina atu mo outou, ia tatou te mafuta ai i le amataga o le tatou mafutaga i lenei aso. Si ma le faafofoga. A o nofo toatasi Mafaufauga e ua sautualasi Le alofa e mo oe ua pei o se mai Auē le la'i se agi mai Si ou leo e fia faalogo i ai Pele ea po o fea oe i ai Lalolagi puo ma le malulu Ua sola le la fasulusulu Nai o foliga e ua mou atu Pe ana e latalata mai Se i fusi au na e fai mai Lau pele ea ua sili oe i le vaai. E moni lava o Solomona O vai e tele le tinei a le alofa E sole sami ma au e fetafeai E timu ai se ito mai Ua ou galala i le finu mai Fai mai a sautala o o au pele. lea ai. Lalolagi puo ma le malulu, ma sola le la fasulusulu. Lai o foliga e ua moua atu. Pe ana e latalata mai, se i fusi au ma e fai mai. Lau pele ea, ua sili oe i le vaai. Te masaniga a oe ma ita, lau pele ea i le fagaloina o te teuina. Pea oe isi ou fatu, ona pau lava si o taolaga, o mea lelei ma mea leaga, e le sau ai so o se tagata. The world is cold, the world is gray. You take the sunshine away. You never know how empty my arms again. Till once more you're close to me, as close as we can be. I'll be longing to hold you again. Lalolagi puoa ma le malulu, ua sola le la fasulusulu. Nai o foliga e ua moua atu. E ana e latalata mai, se i fusi au ma e fai mai. Lau pele ea, ua sili oe i le vaai. Tupu ea, ua sili oe i le vaai. Tupu ea, ua sili oe i le vaai. Ioe, o Vaitupu lava le lalelei i le vaai. Siufofoga matagofie o le tamaitai pese ia Emma, ia ma le pese matagofie e pei ona taina atu auā la tatou feiloaiga i lenei aso. O lea ua mafuta mai Marcelina Brown faapea foi Jacinta Seve. E faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, e faatalofa atu foi i le uso ia Kinti T, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Marietta P, e pei ona mafuta mai. Ia, e faapea foi ona faatalofa atu i le tamaitai ia Losa. Tasi Smith, malo le soifua manuia. Abby Happy, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. O lea e fai mai ia Abby Happy ua afa le 11 i Sini. Ia, malo, faafetai. Masalo foi ua amata ona tātā le steak aua le lunch i lenei aso a Abby. Ia, ae faifai lamu le aoauli. Faafetai, faafetai tasi i le feiloai mai. Ioe. O le aso 16 lenei o le masina o Me, aso tofi i lo matou itulagi nei. E i ai le manatu ua aso Faraile lo tatou atunuu i Samoa, ia ae tainane foi ia Niu Sila ma Ausetalia. E tele ia vaega tau taaloga o le tapena i le weekend nei. I le gata la ina ua faatiga taliga foi. Feluiaiga tama matutua o le heavyweight o le paga mamafa o le lalolagi. Fusuaga e pei o le a tapena i ai le aso. Aso a taeao. Ia o le a fusu ai foi la ma le alo lauiloa foi o le tatou atunuu o lo o papaao i Australia le alii o Jay Opetaia. E pei o le isi lea paga autu, paga lauiloa e fia maimoa i ai le lalolagi, ia faatasi ai ma le paga lena a le alii Peretania, Tyson Fury, ia ma le alii Uruguay o ai foi le igoa o le alii. Ioe, lena e faaiu ia Uski. Ia ua leva na i luga o le upega tafailagi feluiaiga foi ma ia ma ia tatou te iloa ai, tatou tilotilo atu i le pei e i ai lava lagona na o le aupapae pei e faailoga tagata, faamaualuluga, faailoga lanu. O lo o tupu pea, tatou vaai la i uiga vaaia o le alii lena o Tyson Fury, ia i le la interview ma si alii lena i Uruguay, ia faapea foi ona uiga e pei ona faaalia mai, o i ina tatou te iloa ai, ia o se tagata vaai maulalo mo le foi o le a. Ae ese foi a uiga o lea alii, si tama taalo, si tama le alii fusu lena mai Uruguay. E pei e faaleago lava i ai. Ia ua uma ai isi tama tautaua foi o le paga mamafa i lo latou foi vaitau lenei. Ia uma aga faataliaga e le agavale lea mai Uruguay. O le isi lava paga o lo o laualuga foi i ai feupuaiga a le lalolagi muli auloa i lea taaloga o le faipele. O le fusuaga i le va o le alii o Mike Tyson, ia, ma le alii 26 tausaga, Jake Paul. O se fusuaga le fetaui, auā a manatu ia i le matua o se alii o Mike Tyson. Ua toe fo ia se alii i le maea talu ai le tauluului o lenei alii o Jake, 56 tausaga o se alii, 56 pe 58, ia o se mea faapena, se alii o Mike Tyson. Ia, o lea tatou te vaaia i ana tapenaga aemaise foi o lona, o le tausiga o lona soifua maloloina. Ia, so, o la e lelei lava, o lo o tatou vaaia lava o le tagata o lo o i ai le malosi e ono mafai ai ona toe foi i totonu o le maea e faafetoai ni tauau mu'amu'a talavou malolosi e pei o le alii o Jake Paul. Ia, e toatele lava ia femateaiga foi ma e anoanoai lava ia manatu foi ua faataoto i le fusuaga lea, ia e pei ona tapenapena i ai. Ioe, o se taimi o Iulai e faatino ai le fusuaga lea, a ua tele tala i ai. E le gata la i taaloga o faipelega po o fusuaga, ia a o lea foi e maua tala fiafia, se tasi foi o alo o le atunuu ua tapena ma ua qualify mo le taaloga a le Olympics o le a faatinoina i Pale Farani i le tausaga nei. O se alii la lena o Alex Rose, ia ua ia ausia ma tulai mai lana togi i le pulu salafalafa, le discus, i le mamao e 71 mita. Ioe. E faapea le faamatalaga e tau le toatele nisi togi pulu mamafa i le lalolagi e ausia e lo latou malosi ma le mamao a latou togi le 70 mita. Ia ae o lea ua taua mai, ua 71 tesimale, ou te le iloa pe fia nai nisi milimita po o sentimita o lo o ova ai ma le 71 mita le taumafai a le alii lenei o Alex Rose. O le isi la lea sui mautinoa lava o le au taaalo a Samoa ia ua ofi atu i le lisi foi o tagata taaalo mo le Olympika, taaloga a le Olympics i lenei tausaga 2024 e faia i Falani. Ioe. Ia le gata foi la i lea, o lo o lipotia mai foi o lo o lelei taumafaiga a le au kilikiti faa-Peretania a tamaitai i lalo ifo o le 19 tausaga, tamaitai aoga a o le tatou atunuu o lo o i ai se tauvaga a kilikiti faa-Peretania i le itupa o tamaitai, ia o lo o faatinoina i se i le atu Asia. Ua ou le maua po o fea le atunuu o le atu Asia o lo o faatinoina ai ia le taamilosaga lea. Ia a o lo o lipotia mai, ia na i ai taaloga a le tatou au tamaitai lea ua laasia ai le manumalo. Ia, o lo o talitali nei la le isi a latou taaloga. Ia, e pei o isi ia vaega o taamilosaga o taaloga o lo o tutupu, ia ma o lo o faatinoina i lenei taimi. O lena foi ua taunuu i Niu Sila, ioe, i le taimi muamua, le au siisii ua mea mamafa a tama aoga alo le tatou atunuu. Ioe. E pei la o le weekend nei i Niu Sila, o lena o le a faatinoina ai le taamilosaga lena o le tauvaga siisii ua mea mamafa a tama aoga uma o le Vasa Pasefika po o le Oceania. Na la e talimalo ai Niu Sila, ia ma e 11 ea ia tama taaalo le au siisii ua mea mamafa a le tatou atunuu ua filifilia e le faiaoga ulu foi o le tatou au siisii mea mamafa, ia le susuga ia Seiuli Jerry Warwick, ia faatasi ai ma nisi foi iloga o le au siisii o mea mamafa a le tatou atunuu i taimi ua mavae, ia o lo o fai ma faiaoga lagolago ia mo le tatou au lena alii aoga ia i lalo o le 19 tausaga lea o le a faatinoina i lenei taimi i Niu Sila i le weekend. Ua mafuta mai Lili Semisi, mafuta mai Melepone i Ausetalia, faapea foi Galo Ann Semisi e Peti, malo le soifua manuia, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Faafouina Tanielu, talofa lava. Faapea foi ona faatalofa atu ia Tupai Vailigiligi Tavita Sootogi Solo, o lo o mafuta mai e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. E pei o vaega na o taaloga, ioe, vaega ia o taaloga ua mafai ona aoaoina mai i lenei taimi. Ia mo atonu ua silafia foi e le toatele o le tatou atunuu. Ae pei o le uiga e mafua ai ona toe tautalagia e le tatou polokalame, ina ia o tatou manatua ane i latou uma ia tatou tatalo, ia aemaise foi o le tatalo le leoa le tapuaiga a le Samoa lava ia e tapuai le leoa i lona mauli, ia aua le alo faiva o tama fanau o le atunuu o lo o i ai faalagamaea eseese i itu eseese o le lalolagi, ia aua ia se ai mo lo tatou atunuu. E le gata o taaloga faitoatele, taaalo ai as a team mo le au taaalo. Ia faatasi ai ma taaloga taitoatasi, ia e pei ona i ai la le galuega a si alii lena o lo o taalo i le discus, ia o ai foi le suafa Alex Rose, ia ma siana foi tapenaga, ia faapea ai foi la ma le susuga ia Jay Opetaia, ia o lo o aloalo atu mo ia foi vaega o taaloga e pei ona tapenapena ma sauniuni i ai. Tasi Smith o le tupe lava, ia masalo o le manatuaina, ia ae masalo lava po o agai manatu ia Mike Tyson i le matua lea, e moni, e moni. Ae o le mafuaaga tasi ma le paia o le atunuu faafogafoga, na ala ai ona toe gauaʻi isi alii e agai i le maea, ona ua luʻi e le tamaitiiti lea e le o Jake Pa. Ioe. Ua luʻi e le alii lena. A o le siusiu la o le luʻi a le alii o Jake Paul, e faapea e uma ona ia taua ia Mike Tyson po o ai le tagata pito i malosi ma o lo o i ai le power o auupega e faatino i fusuaga ma faipelega i totonu o le maea. O lona uiga, the most powerful punch, o le uiga lena o le manatu o le alii. A uma la ona ia faaalia ia Mike Tyson, ona luʻi lea o David Tua. A tatou tilotilo foi la i tapenaga a si alii o Toaletai David Tua, e le malolo. O lo o toleni pea, koleni pea, koleni pea i lana gym. Na i ai foi le taimi na malaga ai si alii talu ai nei i Samoa, e tatou maua foi, o la e koleni e sii alala popoa. Ioe, tagali mai popo, kalake. E se whauka i ai. O tapenaga la ia. Ae manatua foi, o le taimi o talavou nai alii, Toaletai David Tua ma Mike Tyson, sa i ai lava manaoga o tagata muli auloa i faipelega ma fusuaga. O se paga pito i sili lea ona tautaua o le senituri pe a sa tapena pē na ma saafi i ai tagata o le lalolagi. E peitai ane, e le i mafai ona tupu. Ae e pei o laua ia e sa sili ona agai i ai ia manatu ma lagona o upu foi ma mafaufauga e faasalalauina ia fusuaga commentators i le malolosi ma sau ia ma le puupuu o le taimi e faatino ai fusuaga. O le toalua lea, Mike Tyson ma David Tua, se i tulou foi le suafa o si alii. E ui lava ina pei e tau sa i ai sina loto faafuafua o le alii o Mike Tyson, ona e faapea ua faatoa ae mai David Tua i lena foi vaitau o le amataga o le 1990. Ae break ai loa e David Tua ia le taimi pito i sili ona puupuu. Ioe, ua sa ia Mike Tyson lena taimi pito i sili ona puupuu o fusuaga uma i le lalolagi. E na o ni nai sekone lava, 1 le minute ma sekone le umi na faafetaui e Mike Tyson lana paga ae uma. Ae alu atu ia David Tua, faatu le matatia ma le lekoti e 19 sekone, ae uma lana ia foi paga. E pei o i ina na salalau ai lava manatu ma manaoga faalele foi o tagata. E manaia lava a i ai se taimi e fusu ai le toalua lea. Peitai ane e le i mafai ona tupu lena mea. Ae pei o lea ua e le i faaalia mai la po o le a se manatu o le alii o David Tua, Toaletai David Tua, i le luʻi a le alii o Jake Paul. Ae a tatou tilotilo i ai i ana tapenaga ia e fai, so ua matuai toe foi lava ia le tino o si alii i le uaua masomasoa e pei ona i ai i le amataga, po ua sili atu foi i le taimi nei nai lo le amataga. Ia, ae faapena foi la i le alii o Mike Tyson. E ui lava ina ua leva ona maoti ma faasalalau i faasalalauga a kamupani foi o lo o faafoeina mea nei o fusuaga, le eseesega o Tulafono o le a le eseesega o Tulafono o le a faatino ai le fusuaga a Mike Tyson ma Jake Paul ma fusuaga e pei ona masani ai. O fusuaga e pei ona masani ai e 3 minute i le taamilosaga. Ia ona fai foi lea o le malologa. Ae pei o le fusuaga la lea a Mike Tyson ma Jake Paul, e 2 minute. 2 minute le taamilosaga. Ia, ua ou le manatua, ua ou le manatua lelei po o a isi aiaiga o le fusuaga lea. Ae e pei o mafua ona i ai nā vaega fou o Tulafono, ona o le manatu foi lea i le matua o Celia Mike Tyson ua toe foi ai i le maea. E feoloolo le taimi na toe foi ai ia, ai foi le paga mamafa i taimi o Cassius Clay, Muhammad, George Foreman. E pei na toe foi George Foreman i totonu i lona 46 tausaga. Le aga iuga ua maua mai ia Holyfield, o Andrew Harrison, ma isi foi tama lelei o le heavyweight i nā ona pō. Ia, ae e pei ua tulaga ese ai lava le matua o Celia Mike Tyson i le taimi lenei. O lea ua lalata i le 60 tausaga. Ia, ua lui e lenei tama o, ioe, ia, e pei o mea na. O le fai mai ia Isaako Lafaele o Jim Peau lava gae faatu lana record ia 15 sekone. Ioe. E oo mai lava i le aso, e oo mai lava i le aso ou te le manatua le le mea pito sili ona faaletonuga na fai e Jim Peau ia matou, o le matou ausiva. Ia, ae ua leva na aso, leva na tupu lena mea, ia o le a le toe fia foi foi i ai se faamatalaga, ia ona e faaaloalo foi si alii, ua le o toe ia i tatou i inei, ia ona ua amia e le Atua lona soifua. Ia o le a faaaloalo pea i ai, taatia ia na vaitaimi ua mavae. Ia ae moni oe, moni oe Isaako. Ia e pei o le record lena, ia e pei e le o faitauina i lenei taimi, ia ona o le record lena sa faatu e Jim Peau, o le Commonwealth. Ae mo le heavyweight lava ia o le lalolagi, ia e pei o lena lava ia David Tua, 19 sekone. Ia, o lea ua mafuta mai ia Isaako Lafaele, talofa. Ia, malo lava le soifua manuia. Ia, o lo o faaluaina foi e Tupai. Ia, e pei o le record lena, Jim Peau, leaga na ou i ai i le fusuaga, e ui ina ou le makamaka, ae na ou i totonu o le, ioe. Ae pei lava ona ou fai atu, o le a taatia ia vaega, ae leaga na tele lava le faaletonu foi na i ai i le matou va ma se alii, ia ae faaaloalo pea i ai. Ia na ia foi taumafaiga, ia na tautaua ai foi si o tatou atunuu. Tele isi tama o le lalolagi na faataatitia e Jimmy Peau i ona foi taimi. Ia ae ua mavae na aso, ia ae e le fia toe fia oo i se tala. E faafeiloai atu ia Niua Master, e faapea foi ona faatalofa atu ia Herman Cox o lo o faatasi mai. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi toe 10 minute, tale o le itula e 7, le itula e 8 i lo matou itulagi nei, ia o le a mafuta mai ai le tatou uo masani, le susuga ia Leiataua, afioga ia Manufui Nelesoni Peterson, ia e pei ona silafia foi ia i faatalatalanoaga masani. Ia ae le isi lenei pese mo outou. Se ma le faaaloalo. Ia, o le talaaga lava lenei o teine o Lusia o lo o faasolo. I aso ia sa i Samoa Lusia, ia a o lea ua faasaolo mai i Niu Sila nei faiga Lusia. Ia e te maitauina la ae alu na o Lusia i se social, ia aemaise lava se i alu talofa na o ia ae le avea se toeaina. Ia alu loa tago Lusia te sei mama faaipoipo, nana i totonu o le ofu po o taga o le ofu. Ia, ae sau faasee matou ia, matou ia laiti aoga e i ai matou uma le au faili. Ia, e lelei lava le fai o le faiga Lusia toeaiina palagi aua e lava ogasai. Ia, ae talofa e magamaga la fai le toeaina Samoa. Ia. Ia e atoa le vaiaso e le o faigaluega ligaliga le keyboard o le maka. So ia e te fia ola pe a e sau i le talofa ua galo ni mo si toeaina ma le lua tautoga. Pese le mama faaipoipo sa i lou tamatamailima talofa i le o iloa mai e si toeaina. So mai oʻu tafatafa tuutuu atu o si oʻu agaga Fuga ea, o ai ea o lou suafa. Se aua suga e te ata tilotilo mai uma o tagata te i vaai atu ia i faiga faiga a le teine o le ata. Ia, ua sau la le toeaina a Lusia e sue mai Lusia. A ou iloa i le faata le savali mai o le tagata e agai mai i le teine lea e i oʻu tafatafa. Ua amata ona ou fefe o le tagata e tino ese a tago ia te au o te malepe. O le tagata ua pupula mai e matautia me se sau ai. Na pau le mea ua oo mai o le pala ai. E le o ka ika. Ma loʻu le iloaina o loo mafatia si toeaina ua malepelepe o le aiga. Tuu atu i lau faitalia suga Lusia. Na pau le mea o te popole ai o tamaiti ua fia ai. O mai taimi leaga o vaivaiga ma mafatiaga o o mai fo'i o le fiu i lou tagata. Ua toe o le oso o le kipolo i lou mata. Savali ese atu lea tagata ua tau to'a la'u manava a o la'u ivu bia ua mafanafana. O moli lanu auro o lenei fale talimalo o leai se gagana ua na o le sao. E pala ai la ea o lou igoa Lucia ina mai so le lau bea ai so ia e te fia i ta fia. Mana o tāua e le i whaia so kako alua toe whaatau mai ni tāu siki se lua. Tuu atu i lau faitalia suga Lucia. Na pau le mea o te popole ai o tamaiti ua fia ai. O o mai taimi leaga o vaivaiga ma mafatiaga o o mai fo'i o le fiu i lou tagata. Ua toe o le malepe o le kekepua'a i lou mata. Ia, o o nei a na leaga ma le amio o le toeaina. O o foi i faikege le toeaina ia. Le lava le toeaina o sa'i faiga Lusia. Ia, mo ua keke'a ia ma Lusia. Sui e loa le upu o le pese le toeaina e faapea. Faafetai Lusia pe a e alu loa ma e alu ai. Pule oe le kafagau pe ave uma pe leai. E le ga'o oe se fafine e afe ma afe a'u keine o lea fo'i ua maua le isi a'u pe'u. Ua uma so'u fa'amoemoe ua koe o lo'u mao'i a ke oe. Aua ge koekoe mai. Iha! O lea ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, a le fetalaiga ia Fesolai Willy Tavita, Ia, ma lana faafiafiaga e pei ona outou faafofoga mai i ai. Se tasi lea o faatuga tuai a sia foi alii, tama tuai o le musika a lo tatou atunuu. Ae pei o lea e matau atu i le faalogo, atonu e faapena foi la outou faafofoga. Ia pe ua tau i ai nai suiga, o lona uiga ua toe teuteuina ma faaopoopo i ai nisi vaega, ia, e pei ona tatou outou faafofoga ma o tatou faalogo i ai i lenei taimi. O tulaga ia e matagofie. E pule lava le tama a le loomatua ia i lana lava mea na fai. E pule foi lava ia Uili Tavita ia, fetalaiga ia Fesolai, po o le a le ituaiga sui e sui ai ana ia fatuga na fatu. Leai lava se isi e faaletonu i ai, pe faalavelave i ai, pe faitio foi i ai. O mea kokino lava a Uili Tavita ia. Ae ese le matau le matauina nei i le aufai musika fou a lo tatou atunuu. E pei e vaai lava ma le faanoanoa i ai i uiga ua aliali mai. Aemaise foi le au faafogafoga musika a lo tatou atunuu. E le i tutupu ia mea i taimi ua mavae ma le au matutua i le musika, au faili na i ai. E pei e o taimi uma mavae e seasea maua se se tagata foi lele e alualu toatasi lava. E pei na pau ia nai alii foi sa faapena i na ona po, na o le susuga ia Dave Parker, oi ma nisi. A o le tele lava o aufaipese sa tautuaina ia lo tatou atunuu e ala i faafiafiaga o musika, ia o aufaipese taitoatolu, taitoalua, taitoatolu, taitoafa, ioe. Ae sa fealofani lava. E i ai foi lava le taimi sa feteenai ai lagona foi o nisi tama fatupese ina ua amata la ona tulioso ai foi i luga ia le susuga ia Misi Lukisua ia ma le susuga ia Faaeteete Manu. Ia ae pei e le i i ai ni la manatu foi e faalele. Ioe, e pei e folafola atu, fai atu folafolaga a le isi i le isi, fai mai folafolaga a le isi i le isi. Ia ae pei e, o le mea e matagofie ai ia fetauaiga o lagona ma manatu o le aualii ia, ona e tasi lava le faki o le pese na la faaaogaina. Fai atu ai ia faaali atu ai le le fiafia o Misiluki ia Faaeteete, ia se i tulou foi lava suafa o nai alii pepese, aua ua suafa matai uma nai alii, nai uso. Ia, fai mai faitioga a Faaeteete ia ia Misiluki, e tasi lava le faki o le pese. Ioe, felauai ai ia le faaaliga o loto tiga foi o nai alii pepese i lena vaitau. Ae na iu lava ina toe faalelei, toe pepese toalua mai lava lea o laua i le fati lava o le pese lea e tasi. Ioe. Ae pei e sa le ano tele i ai ni lagona foi ia ma ni manatu, a mea la o se feteenaiga le e au lava ina faigata ni tulaga e oo i ai. Ae pei e ese le matau i lenei vaitau. Ioe. E pei e ua felautoa'i po o ai na tusia lea pese, ia ta te faalogo atu foi i faitioga, ia ua fia kama mamafa ma fia kenge, aua o le isi lena vaega o le gagana, aua e te fia kama, sa faapea la i ai se faaiuga o le fia tama, a ua pei ua gata i ina, ua le iloa po o fea o agai i ai vaega o le atoaga o le fuaiupu. Ae pei e faapena se fetauaiga ma fetuiaiga o le aufaipesega fou i nei aso. O lo o faatasi mai a Coach at Sports, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. O lo o faapea lona finagalo, ou te manatua i le mimita o matou i Tutuila ma Manua i le taimi na fusu ai tua i le champion. Pei e valea tagata ua feei ma tatalo ma tapuai mo David Tua leaga o tatou lava e tasi o le uso. Ioe. Moni lelei a. Na feeseeseai a o itulagi ma faigamalo. E pei o le isi lea vaega na o atu le au papae vaevae ai le tatou atunuu. O isi ia a tatou manatu ai e moni a ona o le puipuiga. Ia aemaise foi o le suiga o le olaga i le itu i tausiga o le tamaoaiga. Ia e pei o i na pei e vavae, e faaeseese ai ia pulega o faigamalo. Ae ui lava i le vaega, ia e le mafai ona aveesea. O Upolu ma Tutuila, o Savaii, o Manua, o Aunuu, ioe, o Manono, o Apolima, o Samoa lava e tasi. Leai se isi e le mitamita ai. Ioe, e oo foi i le taimi na pine aulo ai ia le au volleyball a tamaitai i taaloga a le South Pacific Games. Sa lagona faealo ka mikamika ma loka faafetai ua manuia ia taumafaiga foi a tama fanau i ia foi taaloga. Tulaga ana, e oo foi la i alii taaalo i le taaloga lakapi, le au football a Amerika i nei. Ia, o lagona ana, so o se Samoa o lo o i nei i lenei atunuu, Amerika. E le vaevaeina po o fea o i ai, ae moni lelei, faafetai. Mo le finagalo faaalia Code at Sports, malo faafetai. Faafetai Amelia e tusa ai o le faafeiloai mai. Le foi la ua mafuta mai ia Fam Semi e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, Evelina, Evelina Walika, ia faapea foi ia Valu Tu Moe Ale. Faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Ioe. Vaega la na e pei ona talatalanoa atu ai i nei aso, i suiga foi ma le matauina o mea o lo o tutupu mai. Ia, afai a o i ai ni faaletonu, e matagofie tapenaga, ae ave sao lava i le copyright. Fai ai ni faamasinoga, o ala na o mea. Ma e leai se pona foi o i ai i le faalogologo ma le faafofoga a tagata o le atunuu. A o le, a o le mea la lea o le fetuiai ma le fekauai mai luga o le Facebook, e pei ua faaaogaina e o tatou tagata le Facebook e aumai ai uiga faapea. Uiga o le loto mataua, o le fia tauimasui, ia ona sau loa lea i le gagana sui fefiloi foi lea. Ua matua matautia. Ioe. O vaega la na e tatau lava ona mataala foi ai le au fatupese fou i nei aso. E tatau lava ona manatunatu ma mafaufau ma tilotilo i le faaletonu ua i ai loto o tatou tagata i nei aso. Ia ona faaeteete ai lea i le toe taumafai e fai se faiga i le pese a le isi tagata, ma le tele ai o le pisa. Ioe. O te manatua foi e au ia, ia e ui ai na na pei e le toe fia foi lagona ma manatu i le taimi ua mavae, ona ua uma ona teuteu foi ia sia maua mataupu ma sia fafine foi, ona e talavou si tamaitai. Ioe, i lona usuina o le pese na ou gapatia ai foi au, ioe, e tusi i lou foi taimi tusi pese. Aua o le tele lava o pese na ota tusia, ia, avatu e usu mai e isi. E le gata i lea, o le tele lava o pese, ia, e ao ai lava taitasi fa. O le pese la na ou tusia o le e faaigoaina o le auga faapae. Ae pei o le usu mai e lau le taua le igoa o si mafine ina ne i te i ua ou toe solia e au au upu na fai i le ma feiloaiga foi ma le afafine, tau afafine foi, leaga e talavou le tamaitai. E moni a ua fai aiga, fai si ona aiga, fai si a la fanau. Ia, o tulaga na, e pei o loo ia faaigoaina le pese o Laei Samoa. Ae o le igoa moni lava na ou tusia ai le pese o le auga faapae. Ioe. O tulaga la faapena, e fetalanoaai. Sa tele foi lava le tulei mai e au e le gata o tagata o lou aiga, ia o si au manamea, ia e le gata i lea o si au fanau. E fai se fuafuaga foi lea e tatau ona maua ai se tupe ma se a ma se a. Ae ina ua emo ifo, o lau uo lelei, o lau uo lelei sa matou taamilo i le lalolagi e faalauiloa atu lo tatou atunuu e promote i ai ana tu ma ana aga faa-Samoa e ala i faafiafiaga. O le niece la o si au uo, o le tamaitai. Ioe, o le a le ae pei ua ala ona ou toe aumaia tulaga ia, ia lelei ona talanoa, ia lelei ona talanoa, ona fai lea o se iuga mautu ma le ae malilie uma ai itu e lua. Na iloa lenei mea o le fetauai mai luga o le Facebook ma fai felauaiga, e pei e atagia mai isi felauaiga ia i ai o se ulugalii. Ua le o toe mafuta ma faatasi, ae pei o tulaga faapena. Ioe, o faafeiloai ma faatalofa atu ia Carolyn Ah Chong o lo o mafuta mai. Ia, o tulaga na, e tatau lava ona, o le a foi se manaia i la oe usu o se pese ua pueina. Ae tatau lava ona i ai le loto faaaloalo ma faapea ane, a le lau taumafai au ia e tusi sau au pese. Ae aua le e toe tagofia le pese ma na afulelea ai le muaulu o le isi i le tusiina ma tulaga faapena. E le faapea la ina ne i te i ua faafofoga mai ia si ou afafine ia Tree Vaifale, le o lo o isuina lau pese, ua ou toe talanoa i mea ia ona o lo o tumau pea le loto i taimi ua tuai, leai. I'm so sorry dear. E leai ua mafua ona ou oo i tulaga ia o le tau faamalamalamaina o le taua fetuunaiga lelei na iu i le matagofie le ta mataupu. Ia, leaga na pei e tupu le loto tiga ia te au, malosi lava le pressure mai a lou aiga, i ou tausoga, i ou cousins, ia ma i latou matutua. Ia, ae le gata i lea, ia, o le le fiafia o tamaiti. Ia, ae peitai ane, ua faateletelegese lava ou lagona, ua ou nofo lava ma ou toe mafaufau totoa, ia, ma le isi la vaega, o lou alofa i si ou uso ia Willie. Ou te le fia faia lea mea, e ui lava ina, ia, ae ina ne i te i ua faafofoga mai ia tamaitai ia Tree, ia ona faapea lea ua, ae pei ua ou faapulapulaina si vaega lea. Ona o uiga ia e tutupu mai felauai ma fetauai le au fatu pese fou a lo tatou atunuu i te alolofa ia. O le tusi pese foi e ui lava e leaga e pei o le matau atu i tusi pese i nei aso, ua faatelevave lava ona fai, e tatau lava ona matuai tapena lelei. E le gata o upu i se mea o le a fatu i ai le pese, ia mafaufau lelei le fati ia fetaui ma le kilivaina o le feau o le pese. Ioe, a faapea o se faanoa, o se pese faanoanoa, matuai tapena i le agaga lena. A o se pese e fiafia, tatau lava ona atoatoa uma mea uma na. Ioe, ia ae o se fautuaga mo i tatou le au pepese, faatamalii ona fai le faiva. Tamalii ona fai o le faiva. Ia, ma le isi lava vaega e avatu ai se fautuaga foi lea. Ua, o le tele lava o le o le o fatuga faa-Samoa, toeitiiti lava taga tasi uma fati, aemaise lava fati nei ona po. Toeitiiti lava taga tasi. E le gata i lena, o le taina o laau. E tatau lava ona tumau pea i le i le i le rhythm o ia ma ma lyrics taitasi. Ae o nei aso ua tele ne mau tomai eseese e tapena ai lava le input a le tagata ia e, ae a faa-Samoa, manaia ae matuai fuli lava e faa-Samoa. Fatuga le puni alavaa, faa-Samoa mai, sau ai ma le ukulele. That's it. Manaia ia. O lea e faatasi mai ia Iese Sausi, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo ma faafeiloai atu ai le mafuta mai. Ia, malo, manaia le fautuaga Iese, faafetai. Ia, malo, malo le tapuai, happy, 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 malo. Ua faatasi mai Lucia Pauoa, ia, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Ioe, o nai vaega na e tilotilo i ai, e le gata o le taina o laau, ia, ina ia fetaui ma le agaga o le pese. O nisi foi o fa, ia pei ona fai atu, te taga tasi uma ia fatuga o pese. Aemaise la pei o nisi o fatuga o ni pese foi lea i le itupa o tamaitai. Ae e taua lava le fesuisuiai foi lea, o nei ona po i le tele o suiga ua i ai, ia, e le pei o matou taimi e faigata ona tau maua ni mea faapea ona e le i malosi tele le tekonolosi a Samoa i na ona po. A o le televave o le tekonolosi i nei aso, aemaise foi o aikia ma mafaufauga o tupulaga fou i nei aso. O ona tapena faapena, ae aua la ne i galo, e tatau lava ona manogi Samoa nei foi lea. E le faapea o le a papanu tele suiga o le a tulai mai a tatou musika. Ia, a o lea ua 14 minute tea nei le itula e 7, ia, avatu foi se isi pese lea aua la outou faafofogaaga. Gigena, Jivan and Bill Bella. Girls, this one for you. Yidama. Now she's so beautiful, got me thinking, what am I? I gotta do something like, oh my goodness. Never seen something so beautiful. The only thing to compare her to her beautiful. Oh my goodness. Yeah. Fa'atali mai, oh my goodness. Yeah. Breathe it in the air, oh my goodness. Yeah. Fa'atali mai, oh my goodness. Yeah. Le ai masoua mai, le ai sa tali mai, a o sa tepa po i se i faliu mai, o oe ua o mana'o ai. Sa te to'alua e fa'apaleni ai, saulava ina fa'afomu mai ai, su mai le numera o te vili atu ai. E fai ai se tonu, se mea sa te fetaui ai. Oh my goodness, yeah. faatali mai. Oh my goodness, yeah. Lou tino e momosi, manaia le manogi, foliga lalelei, ovaova lou lalelei, leai ma se emo, o mata o le aumaga, lou tino e vavai pe a e savali mai, ioe, le a e sautala e baby, se toe fesili atu pe moi, la fai o my lady, oso i le vaatao, Susuga taine ea, oh my goodness, yeah. Faatali mai, oh my goodness, yeah. Pretty taine ea, oh my goodness, yeah. Faatali mai, oh my goodness, yeah. Sisi tired the city life, sisi wanna simple life. Tell me sisi need to wanna settle down and be my wife. Introducing to the Samoan life. She says she's everything that you like. We bought some fruits from the roots, man, roots, from the roots, man. Coconut water, while we get it from the jelly man. Introducing to the Samoan life. Girl, you got me. Love it. Go. Susuga taine ea, oh my goodness, yeah. Faatali mai, oh my goodness, yeah. Pretty taine ea, oh my goodness, yeah. Faatali mai, oh my goodness, yeah. E leai ma sautala, e toe faamatala, lou lalelei pe se rosa matala, tosina o mai mata o le aumaga, foliga lalelei, lau mataataata. Susuga taine ea, oh my goodness, yeah. Faatali mai, oh my goodness, yeah. Pretty taine ea, oh my goodness, yeah. Faatali mai, oh my goodness, yeah. Susuga taine ea, oh my goodness, yeah. Faatali mai, oh my goodness. 19 minute te ai nei le itula e 7. Ia toe faaauau pea a tatou talatalanoaga foi. E tasi lava si upu lea o le o ou tapena i ai, ona e tele foi le mau mataupu e le tatau ona umi tele o tatao se mataupu se tasi. Ae tasi lava le upu lea ou te upu o le tagagana, aemaise la e pei e tau maotua laitiiti foi lea i upu o le gagana faatulafale. E moi foi e le faaaogaina i le taimi o lauga a tulatoa o le atunuu. Ia e pei o le matau atu ua tatau lava i upu ia o le tatou gagana o tatou toe tau kosokoso mai ai i totonu. E pei ua seasea toe faalogoina. Faatalofa ma faafeiloai atu iā Pena Faasavalu o lo o mafuta mai, malo lava le soifua manuia. From Yuma, Arizona. Okay. O a mai le tau iā outou i Arizona, e Ben? O masalo po ua amata ona o outou lakalaka i le selau, i le vevela, pe a. Ia, ae lelei lava le momoli mai pea o le silafia i ina. Ia, pe afai e te finagalo malie i ai. E pei o le manatu foi lea i upu ia ua amata ona, ia, faafetai, faafetai Ben. Ioe, auā o le vaitau lava lenei ua savalivali atu lava tatou i le tau mafanafana, o lea ua tatou i ai. O le a se silafia, o le a foi se manatua i outou finagalo o se upu o le ta gagana e faaigoa ai se tagata foi lea e le i valaau, e le i i ai se tusi valaaulia, ae te i a ua tu i se faamoemoe o lo o fai, po ua au oso i ai. Ioe. Ia, e le gata foi la i lea, e ui lava ina pei e le amanaia e le agai ai ni manatu ma mafaufauga o le tele o tagata, pe afai foi lea o se polokalame a se ekalesia. Ia ae vaaia ai nisi e le lolotu i le ekalesia lea. O tou manatua o le a se upu o le gagana faa-Samoa e faaigoa ai tagata faapea. E te i a ua oo atu. Ia po o se faafiafiaga foi o se aso fanau, o se faaipoipoga. Ia ae te i a ua sivasiva tetele ai o ma kuliu sosolosolo ai ma faaumuumu ai i taimi o faiga siva. Ae le o se valaaulia. Faapea foi la ona faafeiloai atu ia Mei Avito. Ia, e pei o lea e faapea mai tasi, o se le mafaufau pe a agai i ai ae le i valaauina. Ae i ai le upu, e i ai le upu o le tā gagana faa-Samoa. Ou te le iloa pe le e faapea mai ia Mei Mataga, ia Amelia Faamoana o le le mafaufau. Epi Happy o le fia isuisu, fia iloa. Evelina Osovale, Lucia Pouoa, ia, malo. O le le mafaufau le mea lena, e le manaia na uiga, le ma, faafeiloai atu i le faatasi mai o Alosina Aati, ia, Amelia Faamoana o le leai o se faiai, Tasi Smith Ulumalo, talofa e sole. Ou te le iloa po o le a le matutua o lo outou soifua o lo o i ai i lenei vaitau. Ae pei o le uiga lea o lou aoaoina mai o nai mea ia. Leaga ua i ai lava lou manatu o le tele lava o tu ma aga a tatou ua galo. Ioe. Ia, le faapea mai Vaiu o le matapeapea. Caroline Achong o le fia tagata. Jacinta Seve a so le malo ali. O le alu ae tuu lona mafaufau i le fale. Ui ka fiola e le ola se isi au kausale. Ola fia iloa e fai mai ai a Fuarosa. O Mei Avito, mea na e ta'u o le le mā. E pei a o nai ou lagona na, ma o le aga foi lena o le tatou polokalame o le saafi o le faioa, o le toe faamanatu. Ia, ona o le tele lava o mataupu fia talatalanoa i ai i lenei aso, ae na ou manao e faatolu pe faafa mai ni upu, ni ituaiga upu la faapea. Ia, a ua faapea, manaia le tasi, se i aumai se i ou tilotilo po o le a le matala o outou finagalo ma outou mafaufau e manatua ai ia aseta a si o ta atunuu, o mea o ta tofi, ina ia aua ne i mou atu. O Ioane Faasavalu o le Ulumalo. Amelia Faamoana po ua fa ea kali a Amelia ua matautia sole. O le fia iloa, Samson Mortensen e fai mai o le aufee. Ia, e pei o se upu, upu lena le tupulaga faaulaula foi lea e taua ai tagata le mamā faapena, ae pei la e na mafua ona faatino le upu lena Samasoni. Ia o taimi o inugaava, inugapia. Ia, Fuarosa Palii, o le taumafai faalima mai lea, Moto Mandarins. Fia mata muamua, o le fia fee palapala. Malo, malo faafetai, talofa e. Ia, o le sao lea le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O le toe faamanatu i lo tatou atunuu. Aemaise lava isi ia aseta a tatou, o a tatou upu. O a ta measina, o le ta gagana. Aua e pei lava ona silafia, a leai se gagana, ua leai se atunuu. O le oso faalava, sei Oliana Sailele, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, ae o le upu lea, e i ai lava tagata foi lea e, aua e pei lava o uiga masani lava o le tatou faa-Samoa, e na ona ata mai, e matele tele o tatou tagata. E na ona ata mai a o le loko ua matuai faaletonu lava. Ioe. Ae sili musa ia la tagata foi ia, o la sa valaaulia foi latou. Ioe. E tau le pisa mai le aiga o lea e tu ai le faalavelave, a o le femusuai ma le feeuai o le au valaaulia, sorry, lau tama lea le se tusi valaaulia sole ai ke i au a. Kakala le ufu whaalia le songa i miki. Ai a o langa pea le ua laina sau i. Ioe. A o le taua ia o tagata ia i le va nonofo faaleaganuu. O le mafuaaga foi la lena, e fai ai i ai le upu, e le o se upu faaulaula po o se upu mataga. A o le manaia o le upu e fai i ai. O igoa e faaigoa ai ia. A o ituaiga tagata la na i taimi ua mavae, e matuai tapena lelei lava o latou faalumaga e aiga e o i ai. Ma le loto faafetai la o le aiga, ma faamalulu i, masalo po ua galo ona valaaulia. Ae faafetai ua susu mai ma afio mai ma maliu mai ma tala mai aao. O le itu faafiafiaina la o le loto o le aiga, ua le gata o tagata na latou tapenaina e valaaulia i latou. Ae leai, o lea ua omai ai la, ona o le a? Ua amanaia sa latou faalavelave o lo o fai. O le lagona na faa-Samoa e mafua ai ona pei e le mataga le uiga lea. A lea ua ou tilotilo atu nei i a outou tali ua aumai. Oka oka e sole. E matua le ola ai lava le tagata lea e au oso e leai se tusi valaaulia. O le sue o le laualo ma le teutusi, o se manatu vaivai, o le matua vaivai lava o le manatu. Faafetai Rosa. Ae pei la o le itu taua o lea ia outou pue mai, o le matua fiafia o se aiga e vaai mai ua i ai ni tagata faapea latou te le i valaauliaina. Aisea? Amanaia. Mea e laualuga lena. O lea latou te le i valaauina po o le a le mafuaaga po ua galo pe a. A lea e silasila atu i latou na pena le faalavelave aemaise lava le aiga po o le ekalesia, o lea e omai. O se lagona pito i sili lena ona taua. O lea e faataua mai e tagata la le mea lea e tupu i i. Vaai foi la i le amanaia ua omai ia latou. O i ina sa faavae ai lo tatou atunuu i le loto mama. So lea o tatou e lolotu i nei aso. Ia e faauta foi la o le fia mata muamua, o le le mafaufau, o le fee, malo. O le le ma ma le le masiasi. Ia tali ua aumai. Ae o i ina sa aliali mai ai le isi itu faakerisiano o tatou tagata Samoa i taimi ua mavae. Ioe. E le mamafa ia i latou le tulaga lea. O le le valaauina a lea ua te ia ua saofai i i. Leai e le mamafa ia i latou. Pau le itu e faataua, faafetai ua amanaia ua o mai. Se i kalamasigei ai le mea lea ua tupu. Tusa pe ave uma ma aai uma e tagata ia ua omai meaai, ae toe tugu le tatou alaisa faatau le pilekati e ai pe a. A o le itu sili ona taua, ua aoga le gapatia sa lailoa ai. Ea, e le o se itu faakerisiano lena itu. A o aso ni o ia ua ika fiola e. Ua ke ia ua mafiafia gutu i le faauu. O maka latou ia pei sa lele i le po atoa ua matua mu faasoloatoa i le aiu. Lo tatou nuu e, aua i ka fiola e. Ia le la ke ia o lauga atu i le o au se faifeau. Pau lava lena. Le autū lena o le auaunaga lenei o le siufofoga o le taeao fou. O le faamanatu atu, e le gata o tu mamalu na atagia ai foliga o Keriso ma le talalelei ia Keriso i le soifua ma le ola ma aganuu o Samoa i taimi ua mavae. A o tulaga na, Vaiiu Tumoa, ia masalo o le mafutaga a ua maua ai foi le mafutaga fa... Ioe. Sina lagona. E le taua ia ona o nei lava ona po. E pei ua faataua le tusi valaaulia. A o Samoa lava ia, e leai e taua lenei. O le nofo fealofani, o le fetausiai, o le amanaia. E i ai la le lagona e le valaaulia loa ika. A pe sole. Maimau faiga lelei, maimau lou alofa, e se vae lea ua fai le aso fanau o le afafine ae le valaaulia mai au. Leai ona e sese oe. Alu i ai. Alu i ai. O le isi foi ituaiga valaaulia lea e faaaoga i aso nei, faamalulu atu o le tusi valaaulia tusitusia, o lea e valaau gutu atu lava. E pei e le fia alu le isi ae faapena se valaaulia, valaau gutu. E pei ua taua ai la le pepa, ae a, fealoai. Saunoa mai, tautala atu. O le fea lea e sili? Tautala mai o le pepa, fasi pepa. Leai, o lea ua talanoa mai le fofoga na fai e le Atua e ai ai, talanoa ai, fesootai ai. Ae fai mai, nei laga na valaau gutu mai a, e leai se tusi valaaulia. E pei ua tamau lagona i ina i mea e masani ai, o tusi valaaulia. A o le fea e sili? O le fealoaloai, o le gutu na fai e le Atua e fesootai ai. Ia, o lena. Faafofoga la, o le upu o le aganuu ma le gagana Samoa e faaigoa ai i latou na, o le faalaa. Faalaa. Ioe. Ua iloa lelei lava le uiga o le upu faa, fa, a, koma liliu, a, faa. O le prefix. A o le upu taua lena i ai o le laa. Ua laasia tulaga e pei ona tusa pe le valaaulia. Ae faafetai ua e laasia le faamoemoe o lenei aiga. Faamalulu atu foi pe a le i galo i tamaiti na valaaulia. A o le itu sili ona taua, o lea ua e susu mai. Molimauina tala masinei ai foi le faamoemoe o lenei aiga. Ua e laasia faamoemoega taua. Ia ma ua laasia foi e le aiga lou amanaia. Ioe. O vaega na, o isi nā vaega taua o upu o le ta gagana e faamatala atu ai le taua o le aganuu le fai. Fai mai e a upu o le ta faa-Samoa, se e muliga foi ni foli a o ni oli. A o lau fofoga fiafia lava e maoga ai le tagata. E muliai ni mea e aumai ma ni mea e avatu. A o le loto e teuteu mai ai, e ala i autū ma auaga e sepelagofia ia e le tagata. O oe lea e te matamau, po o oe lea e te aiu. Faalaa. Le upu matagofie lena o le tagagana. A uma foi la ua fai upu faaiu, e tu ane foi ae leaga e le alualu noa le tagata lea. O la e alu atu ma sana fesoasoani. Ioe. E le alu na o le alu e ai ma alu e siva ma alu e oga ai. E tapena le agaga e le Atua e alu ai. Alu ma se fesoasoani. E le alu alu fua na o le fakafaka. Fai mai la upu, e faamalulu atu foi pe afai ua faalaa i taupulega o le fiafia a le aiga. E ke faalogo atu au faapea mai loo matua, aua ia, faafetai o lea e amanaia. Ioe. Le ta aganuu lena. Faafeiloai ma faatalofa atu i si ou uso ia Asalele o lo o mafuta mai. Talofa pala. Malo le soifua manuia. Alofa tele atu. E ese le manaia o upu na fafatu e o tatou augatama i aso uma mai. Ae o tatou mafaufau loloto la i le tāua, e le gata o le tāua o upu, a o le feau o lo o aumai e upu. Ona o tatou manino ai lea, se ese lava le kerisiano o le aganuu, tatou o Samoa. Ia, atonu e ua lagona foi a, e na ona lafo faaaufala atu ai ina. Ae leaga ua tele le suiga o tatou ua i ai nei aso, ua pei ua pukipuki lava le tagata latou ia i le mea ua masani ai. O le fasipepa ma lau pepa e fai ai le tusi valaaulia, a leai se tusi valaaulia, ia ona aiu loa lea ma faasiugatua le tagata. Ia, o lena ua fesoasoani atu le tatou polokalame ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, faamanatu ia tu ma ia aga a le tatou atunuu. Faalaa. O le upu e ave i tagata. Ia pe te lotu asiasi foi se ekalesia e alu atu o fai se latou toonai. Ia faafe mai. Ia, aua ne i e teteea le faaaloalo. Ia e moni lava e le mama ia i tatou ia, tatou te lagona le matamumuli ma le, ia ae o le faaaloalo. Ae lafa aufala atu i ina. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, faafeiloai atu le faatasi mai ia Rhonda Wright. Vai i Tumoeale, ia e faapea foi ona faatalofa atu i le faatasi mai o le uso ia Paulo Ioane Telesoma o lo o mafuta mai. Alofa tele atu, brother. Ia, lea foi la ua mafuta mai Aso Iva Matagi, faafeiloai ma faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Ia, le pese lenei mo outou, faatoa mafuta mai. Oh. Sisifo, ae oo mai le pogisa. E taimi lea o le tau afiafi, o mafaufauga ua sautualasi mai a oe honey. O lagona na o le alofa ia oe, e tumau pea i lou loto e. E manatua i taimi uma lava, nai o foliga e tumau pea pei o se ata. Nai o foliga e tumau pea pei o se ata. Fasola mai pea nai ou manatu, ua nau lagona o lotafia vaai atu. E faigata e pipiitia ae mamao ala. Ea e mauga e ifo vanu tavai vasa. O lagona na o le alofa ia oe, e tumau pea i lou loto e. E manatua i taimi uma lava, nai o foliga e tumau pea pei o se ata. Nai o foliga e tumau pea pei o se ata. Toe 16 minute ona ta lea o le 8. Faafiafiaga au faipeso e filoi molimoli atu pea auā la outou fita faafogafoga mai. E le gata o uō mamae ma paaga a le siufofoga o le taeao fou, ia o nisi foi e le o maua lo outou mafuta mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou lenei aso e faafeiloai ma faatalofa atu ai i le mamalu o la outou maimoaga foi ma le faafofogaaga i lenei vaega o le aso. Ia, atonu o lena ua mautu atu se fesoasoani foi a le tatou polokalame i nā vaega o le ta aganuu. Ia, aemaise foi o le ta ola ma soifua ai ia uiga. Matagofie le finagalo o Caroline o lo o fesiligia ai le tulaga i nisi o aemaise ai i atunuu nei o le tele lava o faalavelave ua faatino i atunuu nei, e faitau lelei lava le aofaiga o e ua valaaulia ona oka fuafua loa lea i ai o meaai pe afai o se faalavelave cater ona fai ia taumafataga. Ioe. Ia, atonu o ituaiga faalavelave la ia o le a ma tauaofiaga ia o le a le mafai ona paau i ai se faalaa. Auā e, a faapea foi o le a i ai. Ia ae manatua foi, e matuai aloaia lelei lava le ui atu i le faitotoa. o le a i ai nisi o le aiga o le a feagai ma le tapaina o valaaulia, ia ma tulaga uma faapena. O vaega lana, ia, e moni ai le ta aganuu ma tu mamalu e pei ona i ai. Ia, e le tatau foi ona sosofaina e vaega ia o le aganuu ma lana tu e masani ai. Ia, aemaise foi leaga e pei e le lilifa tele, ia, ae o uiga ia o tagata o le tatou atunuu. E tatau lava ona i ai tulaga ia. Se vagana la ni polokalame foi faale-ekalesia i totonu o loto i fale faale-ekalesia, ia ma nisi foi aiga i ai a vaega ia. Ae o ni faaipoipoga tetele la faapea, ia ona i ai lea o le manatu o le a le saofia ai tulaga ia. Ia ae tatau foi ai aiga, ona aua ne i limiti le okaina o taumafa. E tatau lava ona i ai ni nai aiga faaopoopo foi e, nai extra plates foi e faatoetoe ma faapolopolo foi e le mailoa mea tutupu. Leaga la a faapea ae alu atu nei o se isi e pele i le aiga. O se isi e matuai vavalalata, o se tasi na matuai iloga ona taua sona sao i totonu o le aiga, ae le i valaauina, e mafai lava la ona tetee. O le tulaga lena e ao ai foi la i tulaga ia ona i ai lava ni nai aiga faaopoopo. Pe 10, pe 15. Ina ia aua la ne i tupu ai ni pefea faapea. Ae moni ai le finagalo. Ua lona uiga a faapea o le a, ia ona tauvalea loa lea ona o le tatou atunuu e moni ai, moni ai foi le finagalo o Caroline. Le tatou atunuu o le laualoa. E po o le a lava le manogi ma le susua o taumafa ae faaletonu loa ua le lava, sorry, le paki e le aiga le le lava taumafa. Mo le mea o le talaave. Ia ae o le isi lena itu e taua ia le lelei, le lautele, le mamao o le tofa ma le faautautaga e tapena ai se faamoemoe. Leaga e le mailoa po o a mea tutupu. Ao atu nei la o se uo faifeau a nisi o le tatou aiga e mafai lava la ona tetee. Faamalulu e pau lava ia o meaai gaoka gao. Ae a i ai foi se upu faapena e leaga e o leaga oka fuafua lava meaai mo tagata ia na valaaulia. E atagia mai ai i ina, e le loloto le tapena. Ma e ou te ofo foi au ia pe a mafai ona mamulu atu se upu faapena. Ia tainane foi afai o lea e faitau faatasi ai ma lo tatou aiga, se leaga e i ai le aganuu na e le i le i faia ni meaai mo kākou. Na fai meaai mo tagata ese, mo tagata e fai mai. Se tusa ai pea ona fai atu i le amataga, tusa ai pe tatou te toe o i le tatou aiga, toe tumu se tatou alaisa. A o le mea taua, o le faaaoga o le gapatia ma le tautiga. E na o se fesoasoani e tuutuu atu, a o lo o i ina le uta a le faimea. Tatau lava ona matuai lelei ona tapena, lava tapenaga. Ae a o se tulaga foi ia lena ua toe faamanatu atu le tulaga lena. Aua ne i taape fia aai ma fia taumamafa le atunuu, fai atu i se faalavelave, pe valaaulia pe o le tatou aiga latou ia. A o upu na, e le i faia ni meaai mo tatou, na faia mo, na fai mo tagata. E tatau lava la ona matuai manino lelei i lo tatou aiga le tulaga lena. Aua la ne i aiu ai se isi e faapea, sole, le Kekele o saofaga alii na fai mai nei alii mo le faaipoipoga a le keni ae se vaai e le lava meaai. Ia, e pei o le eseesega lena o aso nei ma aso la. Ah. O aso la e, o le lagona lena, o upu na sa ta faalogo, se e le i faia ni meaai mo kākou. Na fai mo kākou valaaulia, na fai mo tagata, na fai mo le nuu, na fai mo le aulotu. Kākou ia e, au koe kule aku ka mai ke fai mai ni uli i luga i uka e. Ko pe se saka e uma mea ia kākou o le i fale kākou ai le. O le tapena lena a le Samoa. O le fai mea lena a le Samoa. Leaga e le faia ni mea mo lona manava. Auauna atu. E ese lena uiga o le mea. Ia aua ne i faia ona o kākou ma o kākou manava. Fai ia lelei le tatou auaunaga. Ae faafetai tāua le finagalo Caroline ua maua ai foi lagona ma manatu e toe faaopoopo ai ia le momoliga atuga o le vaega o le tatou aganuu. Ia ae po o i ai nisi finagalo manu e le i IT faamolemole se i tuu ane tatou comments. Faamolemole lava. Ia, faafeiloai ma faatalofa atu ia Nevo Siaosi. Ia, o lo o mafuta mai. Coat and Sports, o le upu sao pe afai e le aiga pe tau i le oti po o le aso fanau, ae alu lava ona o le fia ai, ailoga e afaina i le aiga. Ia, atonu o lena ua uma ona momoli atu foi se vaivaiga o le tatou polokalame e tusa ai o le vaega. Ia, le maua mai e Vaiu. Ia, faafetai, o lena, e tatau lava ona i ai ni nai mea faasili. Leaga e le mailoa lava mea e tutupu. Aua le fua pauina, leaga e tatou te le mailoa lava pe sua kukui le kai i le taimi e faatino ai mea. Le foi la ua mafuta mai ia Kolita K. Ioane Wendt, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo faapea foi le susuga ia Joe. Manatua lelei lau susuga Soifuaina, a ave se valaaulia i se ulugalii Samoa, le gata e o atu ai le ulugalii ma avatu le fanau, ae tatau la ona nofo sauni i ai le aiga o lo o feagai ma le... Ia, o le isi la lea vaega. O le tele foi lava la o polokalame ma aiga o lo o fai i aso nei, ua ave lava ia le talosaga foi lea faamolemole e tuu tamaiti. Ioe. Ona o le tulaga la lea, e pei e vaai atu foi, ia e ala foi na valaaulia ona o le va nonofo lelei ma le va fealo, ia ae kaegai uma atu ai le toalima toaono o le tusi valaaulia e tasi, ia ae tatala atu ia se meaalofa foi, ia pe na o se $100 pe 150. O tulaga foi faapena. Faafetai ia Joe ua e aumaia le vaega lea. E tatau foi la ona fuafua i ai le autali valaau. Ioe. Aua le faia i le uiga le mafaufau lena. O le tasi o le tusi valaaulia na o le $100 la i totonu e ave e tali ai le valaaulia, ae toeitiiti lava o uma ai le aiga ma le fanau. Ae faafetai. E le tioa lava fai ia tulaga na. E i ai ia polokalame faapena a aiga faaipoipoga, aso fanau, ia aemaise foi o nisi o ekalesia. Ia, tailo i ai, ne i te i ua vavevave sau tala i mea ia o ekalesia. Ae e pei lava o polokalame a aiga, ua le o toe talia ai ni tamaiti. Ioe. Ioane Fasavalu, ia, Vaiu, ia, se i, ia, pei o vaega na. Le toe 5 minute ta le 8, ta le 8, ia, ona faatasi mai lea o le tatou Malo. Pe o nisi vaega o polokalame na tapena i ai mo lenei afiafi. O le matau atu i tulaga ia, ua le mailoa po o gafea, a o afea. o le a uma ai le faafitauli lea e tupu mai i lo tatou atunuu, aemaise o tatou tagata. Leaga ua le tupito na o Samoa o lo o mafiti ae ai tulaga ia. A ua aafia uma ai Samoa i le lalolagi atoa ona o mataupu ia e aliali mai. Ma le tilotilo atu i talofa e i lo tatou atunuu. Talofa e i lo tatou atunuu. Leaga e sa i ai le manatu ailoga o le a faapenei lo tatou atunuu matagofie ma le e tasi le tagata lea e pogai ai mea uma nei. Tasi le tagata. A o le tilotilo atu i ai, toatele lava i latou o lo o afaina ma taotaomia lagona. E pei e foliga mai, tulou lava lau faafofogaaga Samoa i se manatu o le a faaali. Ae e peiseai o si a matou lea, o matou faiva ia i lenei taimi. O le momoli tuusao atu o lagona o lo o matou matamata ma tilotilo atu e pei foliga mai o mea ia o lea e tutupu. E oo foi la le matau atu o le saafi o le faioa i lenei aso, lea ua faapupula atu ai se lagona e matau pea. Pei foliga mai o le toatele lava o tagata o le tatou atunuu, faamalulu, faatulou, tulou foi o lou gutu ma le afi, faamagalo foi se manatu. Ae pei o lea soifua lava le toatele o lo tatou atunuu i lagona taotaomia, pei o lo o soifua faakolone pea. E mafua ona fiti ae i luga le manatu lea, o le upu lea e tautala ai le toeaina lea sa tautala i totonu o le Maota Fono i fonotaga ua mavae, toeitiiti lava ona ou tautala atu lea. A o ai la e fai i ai? La e lafo le upu i le Minisita o le Kapeneta. O le a la sau silafia i ai ma sau faauigaina o le tala lea Samoa? O lona uiga o lo o i ai se mea o lo o agasala ai le Minisita i le va nonofo ma le toeaina lea, le mafua ai ona lagalaga manatu o Samoa i le lalolagi atoa. Tasi le tagata na faamaitea uma lenei vevesi e vevesi ai pea. Faamata o le a sau faauigaina o le mea lea? E foliga mai o lo o i ai se mea o lo o silafia e le toeaina faavevesi atunuu lea i le la va nonofo ai ma le ua avea Minisita o Fesootaiga. E fua ina faapea mai, toeitiiti lava ona ou... A ua toafia foi na tagata e fai i ai le upu lea, toeitiiti lava ona ou... E tatau ona faapea ma faapea leaga a e le faapea, ia, ona ou fai atu loa lea i le... O le a se manatu i ai? Aua o le taimi lava e alu atu ai le upu lea, uma foi ma le maemaea o lena tagata. Le a la to i lalo pea o lagona faakolone na. I se ua e faaaoga ai le upu lea alii soifuaga? Leaga o mea na e tutupu i atunuu e pulea e isi atunuu. Gofo sala ma gofo pologa i isi atunuu. Lea tonu lava la e tupu ai le faalavelave i aso nei. I latou uma ia e muli auloa ma pipii o latou loto i lenei tamaloa, lagolago i ai, le kologe le toele o latou lagona ma o latou manatu. Taofiofia o latou aiatatau e faaaogaina ai o latou lagona e musumusuina ai e le Agaga Paia o le Atua, ona tiai loa lea o le Agaga o le Atua, ae ola faakologe taotaomia ona o le fefefe ne i tautala le tamaloa lea. Se faauta ia. O kai ka kua, e moni a o le fonotaga ua uma. Ua leva ona tea. Ua ka le fiafia atu ai i lenei, e tau faafefe ma ona uiga. E tau faamatau. A o le vaivai foi la ia o le finau a. O le vaitaimi lenei, ua le o toe tatau lava, ua le tatau ona toe milimiliina uiga, aemaise lava ia outou ia Minisita ma Minisita Lagolago, le Vaega Faaupufai, le Malo i le taimi lenei. Ua le tatau ona toe milimilia. Leaga a tumau ai pea i le vae, se le toe umi la outou faatautaiga o le faiga malo o le atunuu. Ioe. O lea foi lava e matau ia le, ia le atunuu. E pei lava ona i ai le manatu i nisi o tatou polokalame ua mavae atu, e i ai lava le taimi e tatau ai le tausia pea o le va fealoaloai. Aua o le mea moni lava, toe tepa i tua i le lafo lea na tapuni ai le Paeaiga 16. Toe tepa i ai outou finagalo, aemaise lava i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ma nisi foi o faipule sa i ai i lena vaitau, lea ua avea nei ma Minisita. O lena e silafia. Se i toe aumai lava i outou finagalo le faaiuiuga o le Paeaiga 16 ma le lafo na tapena e lenei tamaloa. O le mea moni lava, ana finagalo le Atua e toe tulai mai Tuilaepa e taitai le tatou faigamalo, na e falepuipui outou. E le o faapea atu nei la le polokalame o le saafi o le faioa ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, o se taui e faatino ai e leai. Ae leaga e tatau ona outou mulimulitai o le fautuaga. Tatau lava ona outou manatua ma outou tepa taulai i le pule a le amiotonu na outou taulagi. A o lea e faamanatu atu pea, o le a le mea o lo o manaomia e le pule a le amiotonu? O le pule a le Tulafono, o le faatino o le amiotonu. Lea ua tatou tilotilo atu, o le matua toatele o tagata o lo o taotaomia i le soifua faakolone, tagata ua onana, ua poison i sua oona o lenei tamaloa. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Alofa Sao, ia faapea foi ia Afioga foi ia Alii o Aiga Aperamo Leo Faletagoai, malo le soifua manuia. Faapea foi ona faatalofa atu ia Joe Maths, o lo o mafuta mai Motootua Hospital. O le a le mea ua tupu Joe? Ua e faatafagasegase. Ia po o e galue, ia o le a lava le tulaga o lo o i ai, leaga e pei o lea ua fesiligia ona ua e faailoa mai o lo o e i le maota gasegase. A faapea o taotolia ona o ni puapuaga i le tino e ala i mai, ia, alofagia e le Atua lou soifua, togafitiga na auauna fomai ina ia vave ona toe faafoisia le malosi. Ia ae faapea foi o faigaluega i totonu o le falemai, ia, ia agalelei le Atua e foai pea le malosi i le tino ma le mafaufau aua galuega ma auaunaga. Ae faafetai le faatasi mai. Ioe ua O tulaga na o lo o tautaumia pea lagona o le toatele o tagata o le tatou atunuu. A o le tagata foi, o le matua leai o se mafaufau. O le matua leai o se mafaufau. Ua tele foi ni upu e lalafo i ai i lenei toeaina ma lenei tamaloa. A o le a sa outou silasila i ai? E aka e o tatou lagona ma o tatou manatu uma ia. A faatalanoa mai nei, o a ni fesili e fesiligia ai e ia foi tagata ola faakolone, a, ioe. Aua o le au vaega uma lava ia faakusikala lea e o e faatalanoa, o i latou uma lava na o lo o ola kolone i lalo o le taitaiga a lenei tagata. Pei faafoliga foi lea e le isi interview lena e le i mamae atu nei a, e tau fesili atu le isi alii lea pei e le gifoa ea ma lana tautala. Ae kolosi mai lava e le tamaloa e le i uma ia le fesili na fai atu a. Ia, kologi. Ua leai lava ona amanaia ma usiusitai i le musumusuga a le Agaga o le Atua i lana pule faitalia e tautala ai ma faaali ai ona lagona. Ae o vaega na. Ia, aua o le upu lena, ou te tautala atu loa, ia ona matau loa lea i le tiapolo, ae fulitua i le na faia mea uma e tatau ona matau i ai, ka fiola ai. A o faapei, o le a se tulaga o i ai le soifua? Atonu o se tagata lotu. Ae a faapea o le mea lea ua i ai le soifua, ua ia le amanaia le Atua ma lana Agaga Paia o lo o faatonutonuina lona loto i aso uma, ona o le popole ina ne i tautala Tuilaepa po o le a se mea sa fai. A leai e tele lava se mea o misi i le soifua ma le ola o lea tagata. Ua le matau ai i le silafaga ati ma le mamana ma le mamana a Ieova le Atua o le lagi ma le lalolagi, a ua matau i le tagata sili ona agasala. Ia, e le faapea foi ou te fia tagata mama ma, aua o au foi o le isi tagata agasala. Ae peitai ane, o le a ua tatou mafuta ma le tagata ua tatou iloa, ua faamaaaina le loto e le tiapolo. Ia, ona o lea ua taunuu mai le tatou uo e masani ai o le tatou polokalame faifaipea i vaiaso taitasi, ia, alu maia lau maimoaga ma lau faafofogaaga Samoa, ia, a o le a se i faafeiloai le tatou uo e pei ona masani ai, ia, ma tatou talatalanoa atili ai pea. Ia, a faafeiloai ma faatalofa atu i lau susuga Leiataua, malo le soifua manuia, lo foi le tauatai i feau foi o lenei aso, ia, ae saunoa ia, o lea ua i lumamea ia, ma ua sootuli foi le maimoaga ma le tapuaiga a le tatou atunuu, ia, se i faapai mai i ai vaeane le saunoaga i lau susuga Leiataua. Ma le agaga faaaloalo. Talofa soifuaina, ia faapea foi le faatonuga o le tatou polokalama le susuga ia Tuilaepa. Ia, e le mafai lava ona tuua le tapuaiga a le tatou atunuu i tupu ma ona ee, i ona tulaga faalupe. Ia aemaise foi le aufaigaluega a le Atua o lo o mafai ona maimoa. E tele lava o aso foi ia e maua atu lava lea lava e aumai lana faafetai e tuuina atu ia oulua ma Tuilaepa i lua tautua ma le lua polokalama e fai pea i aso uma aso uma. Ia ae pei e faigofie ona faasootai mai au ae faigata ona fesootai atu oulua. Ia ae faatalofa atu i le vasega o faafeagaiga ma latou faletua. Ia, malo soifua maua Tuilaepa, soifuaina ma le tatou polokalama o lenei afiafi. Tatou taufai faamalo Leiataua. E manatu foi ia ua api foi le uli i feau ma galuega o lenei vaiaso. Lea ua matau atu ua aso Faraile outou. Ia malo le galulue, malo le folau. I tiute foi ma faiva e le gata o auaunaga i galuega e pei ona masani ai, ia a o le faatinoina foi o tofiga faale-Ekalesia. Faafetai le tautua. Ia, o vaai atu lava pe ua laei lou pelau e au ua malulu ia. Leai, manaia lava le tau o lenei aso. Ia sa i ai foi nai fonotaga nei le uli, ia. Manaia foi lea e faamafanafana ai, ae o lo o lelei le tau nei i Niu Sila, lea ua toe foi lava foi i le tulaga e tatau ona i ai i taimi uma. Aua pei o le vaiaso lea na tea nei pei ua televave laitiiti le latou tufa lea na tufa mai ai. Ia lea ua uma ona fai atu faamolemole o lea e televave laitiiti lava le sau o le mea lea e le i oo i le taimi e tatau ona aumai ai. Ia lea la pei ua toe, lea ua toe foi i le mea foi lea o le tulaga lava o le tau o me latou ia. Ia, o se vaega lelei foi lena aua leaga e mea lea o le oso faafuasei mo le malulu, ia e vave ai ona polili le toeaina ma le lomatua. Ae peiseai o tau nei suiga o le tau, e tatau ona faifailemu foi lele ina ia uma atu le vaiaso, ua tau masani foi lele le malulu lea e tuletuletu le ma taimi uma lava. Ia masalo o tou ua mafanafana ma vevela ma manaia foi i le tafao atu. A. Ioe, o, ae pei o matou lea e i ai i le faaupuga foi e salasala aso. Ia, o le aso, e a foi, e auaoa. E pei o le tau lava lena o lea o le a uma lenei vaiaso o i ai. E malama ane le taeao e auaoa lava e pei a foli ni timuga, ia e faatoa susulu mai le la, ia po o le tea o le 1 faasolo i le 2 i le aoauli. Ia, ae oso mai lava o le matua aasa lava o le matua vevela. A o le aso la, ia, e pei o le tulaga lena e malulu le savili. Ia, e le lautasi lava, ona o pei o le itu lenei o California, ia o lea matou te latalata atu i le Vasa Pasefika. Ia, e pei o le vaaiga lena o lea matau atu, ia, o lo o i ai foi ia timuga ma le louloua o le tau ia i le itu faa-Pasefika a tatou, ia atonu o le tulaga lena o lo o faapena ai foi matou. Ia, ae o lea maua ta amata ia i lena, po o le a se faafofoga foi a lau susuga Leiataua, o lena ua toai taunuu atu i outou laufanua ia le au siisii o mea mamafa foi lea a tamaiti aoga i le taamilosaga lena e faatino i ina. Ia, po o tau faafofoga i ai lau susuga i lea tulaga. O lea ou te iloa ua i ai, ae le i maua se tala po o fea o api ai, ia a o la foi aso ma taimi o le latou fuafuaga ma le tauvaga. Ia faamoemoe a maua foi sina taimi foi o lenei vaiaso, ia maea foi le asiasi i nai tamaiti po o a mai le latou malaga. Ia, Ia aemaise foi le faamalosiau i le latou taaloga. Ae mo le taimi nei, ou te le o iloa tonu po o fea le api ai, a o fea tonu lea e faamautu ai. Ia, o lea foi sa pisi foi i nai fonotaga ma nai galuega o lenei vaiaso. Ia, peiseai o le ala foi lena ua tuai ai ona maua ma sosoo le talaau po o fea tonu lea e i ai nai tamaiti ae toafia foi o omai. Ia, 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 atonu o tulaga lava na e pei ona i ai le faalogologo atu foi ma le matau atu i fetusiaiga foi ma tala o lo o i luga o le upega tafailagi, ia, ae e le afaina. O lo o toatele foi lava tagata o le tatou atunuu, aemaise o aiga o nai nei foi alo ma fanau aoga. Ia, atonu o le a tele ai foi se tapuaiga a lo tatou atunuu i le latou masii atu. Ta amata ia Leiataua, ona e pei sa ta talanoa ai foi i le taimi ua mavae. Ae pei i le matau atu, o le maimoa atu o Samoa i fafo atu ma outou i Niu Sila, Ma o le tele foi lea o talanoaga o lo o talatalanoa i ai Samoa foi i lenei atunuu. Maumau pe ana faapea e moni a e le o vaai mai Niu Sila i le o atu potopoto. Ae o sau tau faaali mai foi na le ia Samoa o lo o i fafo. E atagia mai ai o lo o tasi ia so outou finagalo i ina. Ia pe o lea mautala eseese na feiloai outou ma le pati foi na amataina le lalagaina i luga o lenei faamoemoe. Ia, a o la e i le aualatele le isi vaega, e pei ona matau atu o suafa sa i le aualatele ma alu pesega ma le savaliga, e pei o suafa ia sa taulamua i taimi ua mavae. Ia, ae matau atu i le isi itu, o lo o olioli mai ai foi le aufaigaluega paia a le Atua lea e taua e faapea o se faalapotopotoga faifeau. E pei la o le e tapena atu la ia tagata foi ua lagona ia le fia fesoasoani i le faamoemoe, ae pei o le upu lena o le lagona i inei ia matou. Maumau e pe ana tilotilo atu, o numia faatasi. O le upu la lea ua lagona, o le toese a nuu potopoto. Ese le manaia o lena upu. Ia pei o tulaga na o le saafi i ai ia la matou matamata atu, leaga o lea e tapena ia matou submissions. Ia ae pei o le tulaga lena i le tilotilo atu. O lea foi la ua tilotilo atu lava, e pei o lea e tau paogo mai ma le apa foi lea pei o se apa a le Komiti, a le toeaina lea ma lana polokiki eleelea. Lea ua amata ona faalogo atu ua tata mai e le isi ana sui lena i ina ia outou i Niu Sila. Pei la o le a ese foi la se latou savaliga o le a, ia ma ua aliali mai lava, leai o lo o soifua faakologi lava manatu o nei tagata i le polokiki eleelea a le tamaloa lea e tau faaofiofi atu aua le mea lea. Se i aumai ai se saunoaga Leiataua. E moi le saunoaga, e moi foi le tou maitau mai. Ae i lau vaavaai ua laga pei e foliga mai o le o le o le o le vaega lava o lo o autu ma e pei o lo o malosi le latou lagolagoina o le mataupu lea, o le vaega lea e i ai ia faifeau ia ma ma le Pacific Forum Leaders ia faapea foi le Fono Faufautua. E pei la o latou na lea e foliga mai o lea o le aano tonu lena lea lea e i ai le le mataupu lea. Ia ona i ai foi laia lea o le vaega lea o lo o i ai ia tatou sui usufono, ia Anae ia faapea foi le susuga ia Aupito, ia aemaise foi nisi o sui usufono i totonu o le Pati, i totonu o le Palemene i le taimi lenei. Ia ona i ai foi laia lea o le vaega lea e tau foufou mai o i Samoa, i vaega lea e taitai mai e le toeaina lea, le tatou toeaina lea. Ia te au la i lau matau ma lau tilotilo faalelei i lenei mataupu, o le auga lava e tasi o submissions, o submissions. E le, ia te au i lau tilotilo atu ma lau matau, e le o tilotilo mai Niu Sila pe fia ni tatou groups, pe fia ni mea o ai, pe po o eseese atu ai, aua e tasi lava le auga o le submission. E tasi lava. O lona uiga la po o Tuilaepa, po o Fono Faufautua ma le isi vaega ma le vaega, e tasi lava le mea lea e manaomia o submission. O le mea la lena e sili ona taua. E tele foi le gaogaosa, ma o le taimi nei, e le aoga ona tatou talanoa i le gaogaosa e tupu pe a uma nei, pe a pasia le Tulafono. O le mea sili ona taua, o tatou submissions ia e fai. Submission muamua, submission tusitusia, ia ma submission foi la lea e te saunoa ai i le mataupu. Aua i lau vaai, e i ai ia, e i ai tulaga faapolokiki lea e te matauina. Ma e oo foi i na tulaga faapolokiki, e lelei foi i lau vaai. Leaga e i ai lava tagata e kalenia lava tagata i lana mataupu ma lana vaega o i ai. Lea foi e tilotilo atu i le media lea a matou i inei i Niu Sila, pei e tufaaaogatonu foi la. E la e lagolago uma lava nei mataupu, ae sao ai le saunoaga. Maumau pe ana faapea e mafai ona tuu le malo o le loto o le tagata, ae omai i totonu e maua le loto maualalo ma o faatasi. Ae ui i lea, e le o aveesea ai le silasila mai a le Faigamalo o Niu Sila i le taua o tatou submissions e avatu. O lea ua matau atu o lea ua faailoa e le New Zealand First, le Pakia Western Peters, vavasa manaia, e tumau le latou palota i le i le vaega lea o le a sosoo nei, le faitauga lona lua. Ia afai la e tumau le faiga lenei New Zealand First, ou te iloa e tumau foi la ia le Maori, e tumau foi le Green Party, ia ona tatou faatalitali laia lea i le Act po o fea mea e agai i ai. Ia ae o le tulaga lena o lea e matau atu i le taimi lenei, ae le i faagataiina ia submissions ma mea faapena, o lea lava e matau atu le aoga uma o nei vaega. E leai se vaega e le aoga i lau vaai. Ona o lea ou te matau atu o lea foi e o isi sui usufono a le Palemene e faifai mea faatasi ma le vaega lea ia nai. Ia ae o le ma le afioga foi ia Aupito. Ia e manaia lava la i lau vaai lea ia te au lava ia i Niu Sila. O lea ou te tilotilo atu e leai se mea e alai ai ona tatou feeseeseai i lea mataupu, pau lava le mea taua. Aua e leaga le tatou faapea o la e i ina ia uma ane e leai ni submissions, a, ia, ona tuuai loa laia lea i le fevaevaeai o mataupu. Aua e le faapea o fevaevaeai, e pei e foliga mai e ese le latou objective, ia po o le latou faamoemoe o le faiga lenei o le faamoemoe lenei pe a faapea e uma atu ae le pasia. Pei se i o le isi lena tilotilo i lau vaega, i le vaega ia lea e tilotilo i le pasia, ae toe i ai ma le latou tilotilo pe a le pasia. Ia, o i ina la lea e eseese ai ia vaega ia. Atonu e faapena foi le vaega lea lea foi, ou te i ai uma i nei vaega e lua, ae o le tele lava o le taimi ou te matele lava i le vaega ia i le Fonofotua ona o le tele foi o nai uso o lo o matou mafuta ma matou faifai mea faatasi. Ae taumafai lava e tatala le avanoa foi lenei ou te faalogologo mai tua e lua, po o fea le agai i ai. Aua e leaga tele pe a faalogo faapea o la e feainai foi faapea, ia o le vaega la, e leai la, o lea ou te vaai atu e ese lava, o la e tuli lava le vaega lea o le faiga o submissions. Fai e tele submission. Ia latou uma lava. Ia peiseai o lau lena ia matau atu Suefoiga, aua ne i faapea, aua ne i matau mai le tele o tatou groups. Ae ia matau o tatou submissions. Aua e tasi lava mea o le submissions, e alu i le select committee e le o submissions i groups ia. E avatu lava groups a na, e avatu groups a Faufautua, groups a Pacific Forum of Leaders, avatu groups a le la foi a faifeau, po groups a Tuilaepa po outou. E o uma lava i le mea tasi e le faapea, ia, se i vaevaea la pe fia ia submission lea, fia submission, e le tasi lava i le Palemene, submission Samoa ia ua avatu. Malo. Manaia le matagofie foi le finagalo faaali. A faamata le ia taua, e mafai ona e saunoa o le a lava se fuainumera e tatau ona oo i ai le tapenaga o submissions taitasi a lo tatou atunuu. O le a se finagalo o lau Afioga i se fuainumera foi lea o lo o e silasila e tatau ona liuliualo mai ai le finagalo o Niu Sila, aemaise lava le National Party o lo o i ai le foe i lenei taimi? A maua si tatou 20, 30 afe submissions ua manaia tele. Ae a tele atu o le manaia tele, o sili atu lena manaia. O lea ou te tilotilo atu e toatele lava nai tagata lelei foi laia o lo o sauni e fai latou oral submissions. Ia, ma na foi e tatou te tilotilo mai e fai latou ma tatou sui, ia pe afai foi e maua le, a maua le avanoa tatou, se manaia tele. Ae o lou fiafiaga foi lea ou te vaai atu o lea foi sauni ia latou foi o lo o lelei i le mataupu lea, ia tatou specialist, kau ia tatou specialist, o lo o sauni e fai latou submissions. Ia, o le o tatou taitai na, o na e tua i ai tatou. Ae a maua se tatou 30,000, 50,000 manaia tele. Ua faalogo i le masalo po o le le i mamao nei, ua faalogo po ua latalata i le 5,000 submissions la ua i ai i tuufaatasi, tuufaatasi, Ia, a leaga o lea lava e galulue, mata o lea faatoa amata ona galulue uma ia groups nei i le vaiaso lea na tea nei. I think o na ua lua vaiaso talu ona amata, tatou lea faatoa amata, le isi vaega lea faatoa amata nei, ou te le iloa ia Samoa po ua amata pe leai, a o la sa malaga tele ai Samoa e fesoasoani foi i submissions a tagata Samoa. Ia, ma le toatele o Samoa o la foi e nofo i Tutuila. Masalo e i ai foi nisi e vaai atu la e galulue mai Tutuila i Samoa la e i Tutuila, aua matou e le lavevea ai Tutuila foi ia sa soifua latou ma tagatanuu o Tutuila. Ae leaga e tele tatou Samoa la e i Tutuila, e manaomia foi le latou, latou submissions, a. Ia, pei la o le tele o le lelei na, ae a lelei foi ia i tatou oral submissions, ia e le pei o le vaai a le Select Committee, aemaise lava tatou sui usufono ia i totonu o le Malo o le Palemene Niu Sila, e fia vaai i le tele. E fia vaai i le tele. Ia ae matou foi o le finauga o le mataupu o le o la lava e le Tulafono le mataupu e le se mea e tau finau i telega. E te masalo a ai lava o le naunau foi nai faipule manaia le tele o se back up o le mataupu. Ae o se Tulafono e le tatau ona tau e le tatau ona finauina tele. O se mataupu e o lea e tau faasao le mea sese e le o kau ke le o tau anau se mea fou. A. Ia, ia. So ke loiga la e ua sauni foi tatou faipule la i totonu o le Palemene, ia aemaise foi ia spokesperson a pati taitasi e foi e talanoaina le mataupu lea. A, ia ae tatou tatou tulimatai pea le mea lea e manaomia e nai tatou faipule o tatou submissions. Aua a fai lava le tatou part, ia, o le tele o le part o latou e faia. A, o latou e finauina aua tatou te le o i totonu o le Palemene, o latou lea o le a fai ma tatou le a fai ma tatou spokesperson i totonu o le Palemene e matua finauina ma faatalitonuina Niu Sila ma le Palemene o se mataupu e tatau ona pasia ma faaaoga loa. Ei. O le a sau finagalo i le tulaga lea ua te i a outou faafofoga a o sa matou faalogo foi pei ua toe pisapisa mai ai le toeaina faatea foi lea a tatou i Samoa. E pei o lea ua taumafai e tulei faapolokiki le mataupu. Ioe, ae pei lava ona malie i le faalogologo atu i nisi foi o finagalo. It's not a political issue le mataupu lenei. Ae pei ona matau atu i le sau lea ua sau ai foi i lona uiga ma lona lanu masani lava lena o le tau faavalea. Ia na aumai loa lea i ona uiga faapolokiki palapala lena. Ia ma nisi foi o aga aumea le ua toe sosola mai Samoa i Niu Sila. Faamata o le a se finagalo ea o lau Afioga? O le a se manatu i ai o le atunuu ina ua toe pipii mai ae sa tete'e i ai le amataga? Suefuaiga, o ke le iloa po o ai la e alu e tau faavalea. Le foi ke vaai atu i tusitusiga ia e fai e le Observer. E faanoanoa lava aua e leai se mea o toe pogisa ai se faigamalo ia Tuilaepa. Leai ma se, e fiu Tuilaepa e taamilo i mea faapolokiki faapenei, ua pei o le ao i le vaai a atunuu ia tulaga lea ua i ai Samoa, ia ma lona foi uiga o lo o taumafai pea e faaleaga le faigamalo. O le tele lava la o lona taufaaleaga ma le taumafai faapolokiki ma le taumafai faapiipii mai totonu o mea ia, ia, ou te alofa la i si toeaina. Aua e le valea ia atunuu. O le mea muamua atunuu e tilotilo i mea faapenei o taitai. Taitai o faigamalo, le sootaga o taitai ua pauu ese ma le Palemene, ia ma latou taufaaleaga la e fai. Na o le mataga la, ae ou te le iloa po o ai la e taumafai e taufaavaleaga. A faanoanoa pe afai e tau i ana articles la e i totonu o le Observer. Faapea foi lele, ala faa-Peretania ona ina ia malamalama ai ia le Malo Aufaatasi, malamalama atunuu. O se mea faavalevalea tele lena mea i lau matau. Aua e le e leai se e le o le Malo Aufaatasi po o Niu Sila po o Ausetalia e lagolago se Itu Agai. Latou te le iloa mea la e fai. E le o saofafai i totonu o le Kapeneta, e le o saofafai i totonu o sootaiga faigamalo ma le va o Malo, e le o iloa ma se mea e tasi o la e talanoaina i totonu o le Kapeneta. Afai la e fai ana taufaaleaga faapena ma ana polokiki faapena, a la e pei o le ao i le vaai mai a atunuu, lea e fai fesootaiga ma le tatou Palemia ma le Kapeneta ma tatou Minisita, ia o se mea faavalevalea tele lena i lau matau, Soifuaina. Mo. O lea na e taua, ona e i ai nai vaega e eseese ai ia mau foi ia vaega o lo o tulia faatasi le ia le mataupu lea mo le sitiseni. O pe o lo o tapena isi ia i le tua patatua o lenei mea pe a le taunuu ma le manuia. Ae pei ona ona faalogologo atu i nisi o polokalame masalo pe na e maua. Le faatalanoaga foi a le fetalaiga a Asiata ma se tasi o loia. Na ia taua ai le mea leaga na fai e le Palemia o Muldoon. Na ia telepena ai ia le Tulafono lena sa pasia i le 1977, ae toe sui i le 1982. E pei la o le manatu o le loia lena sa feiloai ma talanoa ma le fetalaiga Asiata, e mafai ona liliu Samoa i se isi itu pe afai ae e pei o le mea lena o lo o tilotilo atu ia le loia lea i tagata papae ia i totonu o Niu Sila, e pei e fai ai la si le fiafia o le latou manatu agai i le pili lea tau tulei. Se fai lava sau saunoaga i e faapulapula le vaega lea le ia taua ma le agaga faaaloalo. Ia, o le a le tauga o fai fai le ua leaga o le agaga o sa ia o tua pe a oo ina tatou talanoa i mea na, a. Ia, ia. O le 1977 o le Tulafono lena lea e sitiseni uma ai tagata. Ia, aemaise le Pasefika atoa ma tatou foi i Samoa o lo o i lalo o le Tulafono lena. A o le Tulafono la lea na pasia i le 1982 e le le a foi nei le Privy Council, lea na toe topetope lava e mautolu i le 1982 lava fai le Tulafono e taofi ai. O le tua patatua la o na mea pe afai e foi nei, avatu se faataitaiga aua o lea tatou te talanoa foi lele i se avanoa laitiiti lava e le pasia ai. Ia. E i ai le talitonuga e 80% e pasia le Tulafono. Ae a faapea la i lau vaai i le 20% e le pasia ae te i ua le pasia, ia ona i ai loa lea o le vaega la lea e tau talanoaina. Pei o le vaega lea e talanoa mai ia agai le vaega lea agai e mafai ona tatou tilotilo i le human rights foi lea le Faamasinoga o le human rights, ia lea foi e tilotilo i ai ia nisi foi, ia aemaise ia le tulaga foi la lea o le faailoga lanu, ia le tulaga o le faaesea o Samoa mai le Pasefika e i ai Toelau ma Niue ma Rarotonga. Ia. Le a le mea e faaese ai tatou. Ia, o mea la na o mea la na e tatou te tilotilo i tua atu pe a faifai ae te i ua le pasia. O i ina la lea e tatou tilotilo lea o le a sui loa la le polokalama lea o le a tilotilo i ai. Aua o le taimi nei lea tatou te o foi lele alu lava le group latou ia e tasi lava le tatou auga o le fai submissions. Ae afai nei ae tulai mai e ae tulai mai e le pasia, tatou faataitaiga se upu e le pasia. Tatou vaai loa lea ua sui la le ua sui loa la le mataupu lea aua e le mafai tatou nofonofo, o lea ua maua le ua maua le pasi tatou te feosofi ai i luga. A, Ia. O le pasi la tatou te agai i le Malo Aufaatasi, tatou te agai i le Human Rights Commission, tatou te agai i le foi lea faailoga lanu ma mea uma ia e tutupu mai nei. Ia, ona iloa laia lea o le tulaga la lea po o fea la tatou groups nei, o le a la le o le a la le auga, o le a le autu lea o le a tulai loa la groups nei, pe faapefea ona taumoli le foi lea savali lea pe a te i ua le pasia. O i ina la ou te lagona e i ai le aoga o groups nei e lea e taua i taimi nei. Malo, faafetai. Atonu o vaega ia e pei ona i ai la outou silasila i le faafoega foi i laufanua o Niu Sila o le mataupu o lo o finauina. Ae pei ona momoli atu i le taimi ua mavae, ia se tilotilo foi a Samoa o lo o i inei, o lo o, ae manatua foi Leiataua, o lena e te silafia, o i inei i lenei atunuu, ia e le na o Sasae po o Sisifo o lo o i ai. O lea e atoa uma i inei Sasae ma Sisifo. Ae pei o le talitonuga lava ia, ia, o le toatele lava o le faitau aofai, ia, o tatou uso mai Sasae. E pei o latou lava e faapitoa i ai ia lenei atunuu i le omai i inei. Ia, ae e pei o talatalanoa atu i nai isi tagata o Sasae o lo o mafuta i ai. Ia, e pei o la foi e silafia e latou mea na e tutupu mai i ina. Pei la o le latou lena manatu. Ia, a o lea la ua ta feiloai foi i le vaiaso ua mavae, o le tulaga lava lena e pei o lo o i ai lava le talitonuga maumaututu ma talitonuina e outou. Po o le a lava le eseese o magavai, ia o le tulaga lava lea e tatau lava ona vaai mai Niu Sila o malolosi i ai tatou, ia o le fai o submissions e le gata o submissions a tusitusia, ia a o oral submissions na ia e pei ona e taua, ia o lea la a agai ai tama matua, ia masalo o oe le isi tama matua o le a e tapena foi ai i tulaga ia. Ia ae talosia ia. Pau lava le tulaga e tilotilo atu i ai, ia ona o le isi la vaega faaopoopo lena ua sau le talaiga. Ia masalo o lea na lau mai e le toeaina lea i Samoa lana lisi o tagata foi ia e pei ona talatalanoa muamua i ai. Ia e lavea mai ai ma si tama o Maselino. A ou te manatuaina lelei le taimi na malo ai Maselino i le fusi o le aupaga o le middleweight a le lalolagi, na alu atu ai si alii o Maselino i Samoa ma lana fusi. E le i amanaia e Tuilaepa. Tulou foi ina ne i te i ua faafofoga mai le uso ia Toaletai David Tua. Ae na uma le fusuaga a David Tua e le i manuia lana tapenaga i le a. Ia, na matuai talo lelei le fiafia a le Malo i lena taimi. Sa fai uta i le falemataaga foi le Vailima, lea sa i ai a Robert Louis Stevenson. Ia, ae sosoo ai ma le manumalo o Maselino. Ia, e leaga o si au uo lelei lava le uncle o le Maselino, si aliiga o Peter Wolf. Na matou o i Vaisala fai le pati a si aiga, talo le nuu, fiafia i ai. Ina ua alu atu si alii ma le fusi o le lalolagi o manumalo i le middleweight championship belt i lena taimi. E le i amanaia e Tuilaepa. Ae na lavea mai ma le igoa o si alii o Maselino i le lisi a Tuilaepa i le mea lea o le a tupu nei. Tulaga la ia na te faaaogaina tagata e le i amanaia ma ano i ai. Ia, na i ai foi la sana i taimi na tauva ai nei alo fanau a le atunuu. Ia, e tatou talia ia. Pau lava le mea e tatou te tatalo i ai, ina ia aua ne i faapogisaina mafaufau ma faatologe pea e lenei toeaiina amio leaga ia mafaufau o tatou tagata. Ia, po o ai lava e o e lagolago i le latou au savali, na e matau atu pei e matele i le isi foi leitio na i ina, pe sao lau matau atu Leiataua. O lea lava ta te ata i le tele o nei vaega o lo o faia lenei mea. Ia ia te au ia, e tasi lava le vaaiga, e le o, i lau vaai nei, o se mea lelei foi, o se mea lelei. Ae aua ne i, pau lava le mea lea ou te tau popole, e alu alu nei malo le tatou, malo le tatou finau, ia ae tu mai foi le toeaina faapea, ia ana leai lava au e, ana leai au e a ma a ma. O lena, o uiga na, uiga o, e pei o le tamaitiiti foi lele ua mingi pe le gā mapu alu atu fao faamalosi mapu ai le isi tamaitiiti a. Ia, ae taatia ia lea mataupu, atonu o le a maua foi i ai ni manatu i se isi taimi, ia ona ta toe felafoai ai foi lea i le vaiaso o muamua. Ae maua i faamatalaga mai le tou atunuu o lena e sa fai la outou feiloaiga ma le faigamalaga mamalu a le ao o le tatou Malo. O le a le, o le a le autu ma le faamoemoe o le malaga atu o le susuga i le ao o le Malo? E le o faalauteleina tele le afio mai o lana afioga. Ia ma ou te le o maua foi la ia le aitia o lana malaga, ia ma le mafuaaga na ala ai ona, po masalo po o siaki foi, o nai siaki foi o lo o malaga mai ai se mea faapena, aua leaga e leai ni mataupu faale-Malo o matau atu e tusa foi ma lana malaga mai. Ia ae sui foi ou te le i maua tonu le tulaga o i ai, ona e le o se mea foi lele faapea o faapotopoto le tatou community, ia po o i ai foi se tulaga aloaia o le malaga faava-o-Malo o lana afio mai. Toe tasi lava le fesili i le tulaga lea o le a toe foi ai i tua i le... O le a tonu lava le vaega o lo o aumai e le Tulafono, aua e tala eseese lava. O lea e aumai foi mau a le isi vaega e faapea o le o le sitiseni lea e lavea i le grant. Ia, o lea foi la e matauina e feeseeseai lava lagona. E faapea mai taofi o isi, o e a foi, o lo o aofia ai ma descendant a i latou na soifua mai le taimi lea o le 24 agai i le 48. O le a tonu lava le vaega tonu a o taoto ai ia le avega ma le finauina o le pili lea? A uma le talanoaga o tago lea e avatu se otootoga o le faaiuga a le Privy Council. Aua o lea lava lea tilotilo lava ia Privy Council o i latou sa soifua mai le 1924 i le 1948. Ia, po o le lea foi e taua le 1949 a o le aso 1 o Ianuari. O i latou na o British subjects because o le ona o latou o British national. Ua avea foi latou i tagata sitiseni Niu Sila ma latou descendants. Ia, o le faaiuga lena a le Privy Council. Lea e i ai. O by grant, ia mataulia o le Tulafono o le 1977. O le Tulafono na e aafia uma ai lava tagata foi e fia nofo mau. E i ai eseesega o mea na, afai la e sitiseni ai le tagata i le Tulafono ma lava e tumau e oo mai i le taimi lenei, ia e by grant la le vaega lena lea e lavea ai tatou Samoa uma lava. Samoa uma, e le o aveesea le vaega lena. Ae pei ona ou fai atu ia Soifuaina, ua tele le lavelave ma le taumafai e faamatala, ae e faigofie lava le faaupuga puupuu lea o le a ou tago e avatu ia Tuilaepa. E mafai ona tilotilo i ai, ae tatou faatalitali la i le foi lea i le pasiga o le Tulafono lea, ona tatou o loa lea e tilotilo vaipanoa uma lava o le Tulafono i se mea e ono mafai e Samoa ona entitle i ai. A o le taimi nei, ia, e peiseai o le vaega lena leaga o lea e tilotilo lava e tofu lava le tagata ma lana faaupuga, a o lea na toe tilotilo i le vaega faapea, e faigofie le tatou tilotilo i le faaiuga a le Privy Council. Lea la lea la tago e avatu. Ia, ona tatou tilotilo loa lea i ina, ma tatou finau ai i ina. O le mea taua lena lea, o le vaega lena o le Tulafono o lea e taumafai e toe tatala mai mo tatou Samoa. E manatua a tatala mai mea na lea e tau ai le upu lea e aafia ai ma latou descendants, ia po o latou o e na tupuga mai ia latou. Ia ke masalo, masalo a i ai nisi o totoe mai o soifua i le taimi lenei, pe na aumai le fika lea na aumai, le numera lea na aumai pe 5000. Ae a tatou tilotilo la i descendants, a, ia ke masalo ua latalata i le 50,000 tagata. Lona uiga e tele lava tatou Samoa e mafai ona faamanuiaina i le mataupu lea. E ke masalo e manuia foi ma lau susuga Soifuaina. Talosia. Ioe. Ioe. Aua afai na soifua ia nai ou matua i le piliota lea, ia, o oe o le descendant, a, o oe o le sui o sui e aafia ai oe ma Tuilaepa pe a faapea foi na soifua matua o Tuilaepa i le piliota lea. Ia, e avea foi ma au, a. Ia. E mea na fai atu ai e taua tele le tatou o lote mataupu lea. Leaga lea tatou te fakataga tilotilo i le 5,000, ae lea o lea e tau ai ma descendants. Lea la ua avatuga le faaiuga a le Privy Council lea na oto mai e Tuione e te lua faitau ai, na e i ai le upu na descendants, a. Ia e aafia ai oe, o lua Tuilaepa, ia ma au, ia ma nisi o lo o faafofoga mai na soifua latou matua i le piliota lea, a. Malie, malie. E le o faapea mai la o le first generation i le third generation, leai. A tau le upu descendants, ia e faavavau lava le upu lena, o ai tupuga mai ia latou nei o latou lava. A. Pei o le isi vala e le o iloga ona manino Leiataua, o, ona o lea e sau lava le faamatalaga i latou na soifua mai le taimi lea agai i le taimi lea. Ae toe follow mai ai e pei o se siusiu o le upu lea vaeane lava lau faafofogaaga Leiataua ma Samoa faafogafoga. Ae toe follow mai ai i tua ma le tulaga lena e faapea mai, ia, ae le, e ui ina e le toe toatele nisi o lo o soifua mai i le taimi lenei, e le o toe atoa se 5,000 po o le a. O le tulaga la e pei o lea ua tupu mai ai le fesili i le vala lea se i faamanino. A suesue nei la o le a pasia le tulaga lea pe a fai ae alofagia le finauina o le mataupu, e tau ea na o latou o lea e soifua i le taimi lenei, pe tau mai mai i latou, latou uma sa soifua i le piliota lea e ui ina ua maliliu? Se i aumai lava se faamaninoga o le vaisua lea. O ke koe foi ia i le faaiuga a le Privy Council. O i latou na soifua i le piliota lea, ma latou fanau, ma fanau o fanau, ma fanau fanau fanau. A. Ia, ia, ia. O lona uiga la, e le na fai atu lau tala nei, o le tele o latou la e soifua i le taimi lenei laki pe a toe maua se 5,000. Ou te lagona e le oo se 5,000, ae mo le numera lea na aumai e 5,000. Ae aua ne i galo, o lea e tau ai a latou fanau, fanau, fanau ma latou fanau, fanau, upu descendants. A e leai se e leai se mea o faagata ai le upu lena i lau vaai atu i le Tulafono. O lona uiga la, Malie, malie. E latalata i le 50,000 tagata e tagata e penefiti i le foi le Tulafono lea. A, Ia, lea na fai atu ai e ono penefike foi ma oe sue fuaina. Manaia, malie, malie. Talosia ia. E tusa pe ke nofo i Amerika, afai e ke aafia i le mataupu lea. E pau lava mea, faatumu, na o le faatumu lava o lau application e faamaonia ai o matua ia po o tupuaga e lavea i le piliota lea. Ia, e once e verify ai, ua automatic maua o lau citizen. Ia, talosia ia, e le tio lava vinavina mai lou loto e fai lau submission. Ia, ae tatou talia ia faamanuiaga a le Atua e ala i le finauina o lenei faamoemoe. Ia, ae ta see atu ia i mataupu o lo o pisapisao ai le tatou atunuu i mea foi o lo o pei e malie ae e i ai lava i tulaga na e malie e suamalie a niu aati. O lea ua masalo o le aso, lea faapea e lau ai le iuga o le tribunal. Alio. Na e maua i ai se ua uma na lauina, a faapea foi la e le i lauina le iuga, o le a sa oe na vaai faale-mafaufau foi lea i le tulaga o le faamata e manuia le taumafaiga a si alii leoleo? O ke talosia au aua ne i manuia. Ia. E i ai le mafuaaga e ala ai ona ou faapea aua ne i manuia. Saunoa ia. Ina ne i te i ua, aua afai nei ae manuia, a lea e sauni le faiga nei le Faamasinoga i le aso 20, o solitulafono. O lona uiga o se tasi o aikia e mafai ona fai o le faiga nei o le toe aveese o le tagi a leoleo i le moliaga lea, ona o lea ua faamanuiaina le mea lea. Ia, ona tatou le vaai loa lea i le atoatoaga o mea nei tatou te fia mautinoa po o fea ua fai i ai. Ia, ia. I se isi foi itu, a faapea foi e faamanuiaina, talosia ina ia i ai se finauga foi lele faaauau pea le mataupu lea i le aso 20 i solitulafono. Malie, malie. Ia, ia te au la ia, i lau vaai o se mea lelei tele i leoleo le faiga lenei o le faamalo lio mo le tauleleia o le latou Matagaluega. Ae e i ai la ia vaega ia e pei ona ou fai atu, e ono pull out ai le latou tagi i le aso 20. Ae i se isi foi la itu, a faapea e malo lio ae taumafai le case e faaauau pea le faamasinoga lea, ia o se mea lelei tele foi. Malie. Aua o lea ou te matau atu, ou matau atu i le, na ou faalogologo i le faiga lenei o le faatalanoaga o faiga nei o Limoni e pulotu ananei i le taeao. Masalo o ananafi na faatalanoa ai pe a, a o nei i le taeao sa ou tilotilo i ai. Faapea e 60, fai mai e Limoni tusa e 60 molimau a leoleo. Ei. Ou te iloa pe faapefea ona iloa e Limoni e 60 molimau a leoleo. Ia, ae masalo pe lata i le 100 ana molimau pe a. Ia, a tuufaatasi ia ai ua ova le tele o molimau o le itu lea, lona uiga o se faamasinoga e alu le 3 masina o faasolo aua e tatau la ona molimau uma tagata nei. Ia, ae ou te le iloa, masalo tatou molimau ia i ai e le tele ni molimau. Ia, ae o le mea foi, e le faia e se tele ma se laitiiti. E fai i le moi, aua e leai se aoga tele. Mo le faataitaiga la, molimau ia na o atu i le faamasinoga o Lio, pe 20, pe 26 ea pe 29, e uma ane e toalima e le i faaaogaina, le isi vaega uma ane na o le toavalu latou sa faaaoga i le keisi. Ia, o le mea foi lena o i ai ituaiga molimau faapenei, o le avatu toeitiiti 300 foi lele e tosotoso ai le faamasinoga ma faloa ai lava ma manao ia tele ni tupe a lio e alu a le au supporters e totogi ai le keisi, ae uma ane e le faaaoga aumaga. E oko pe faapefea, afai e 100 molimau a leoleo, sole toeitiiti lava uma le Matagaluega a Leoleo i le mataupu lea. Leiataua faamolemole. O lea ua i ai le molimau ua maua atu i luga o le tatou o lea e faapea mai, o lea ua maua le iuga. Oi, ia, malo. Maua lea, ia. E faapea e guilty le Li'oli'o. Ia, tatou talia, aua o le aso. Ia, ona o le lipoti mai a Luis Mauili o Tila. Ia, lea la e aumai ai le faaaliga lea. Ia tatou talia pe i ai se isi manatu e faaluaina ia vaega ia. Ia, manatua foi e le se faamasinoga le, e le se faamasinoga a le court, ia le faamasinoga lea e i ai le iuga lea ua fai nei. O le faamasinoga lava a le Matagaluega ia a leoleo. E faaloto i fale. Fai e latou ma toe fai e latou latou faaiuga. Ioe. Ia, e leai se Matagaluega a leoleo e fai se, e tagi se mataupu toe tutu ai le Komesina ma le Sui Komesina ma latou ae aumai e malo lio. Expected, it was expected foi lele o se mea na tatou mafaufauina e le e tupu le le malo lio. Ia. Ia, a lea la ua tu ai tulaga lea. Ia, o se vaega lelei foi. Ou te iloa e ia te au ia e le isi mea pole lena mea aua e le o se faamasinoga foi lele faapea e ave ni faamaumauga i pepa a le Malo e foi e faamaoni ai mea faapenei. O le faamasinoga sao lava o le ave i le court, ave i le Supreme Court. O i ina la, o le mea tonu la lena tau o faamasinoga. O le faapea mai Luis o si ou uso o Puloku lea ua faasalalaua. Le maua ai e le susuga ia Luis ia le vaega lea. Ia ai sa i ai, ai sa i ai Puloku, ai sa i ai Puloku i o le court, ia lelei ua. Aua o le aualii lava ia e faataga i totonu o latou mea faapea. Ioe, ia, le media la e fai le media na o i ai, ia. Ke le po faataga pe leai po o se mea foi o maua mai totonu o le mataupu, ia atonu foi maua se avanoa Tuilaepa, ia ae fai sina fesootaiga vave ma lio e aumai se faamatalaga foi o le mataupu, ia. Manaia tele na mo le faafofoga foi a le atunuu, a na ua maua sina faamatalaga, ia ua manaia tele na se faalauteleina la. Ioe, o lea foi la ua faaluaina mai e le susuga ia Faamae. Malo. Ia, ona faapea lava la o faasalalauga a Pulotu. Lelei. Ia, ioe. O lona uiga o le tagata muamua lea ua ia faasalalauina i tua. Ia, ona o le loia faataitai lea o Pulotu. Ia, ou te lagolagoina lou finagalo Leiataua. Na i ai foi lava ou lagona, ona e mafua o lena. Lea na mafua, na mafai ai ona matala mai ia le tofa mamulu gofie a le Komesina o Leoleo. Aua o mea ia sa tatau lava ona taofiofi, e le tatau i se Komesina o Leoleo ona ia teletele vave i mea faapea. Lea na aumai ai lana faaaliga, po o le a lava le iuga e i ai, e mafai lava e le power faakomesina ona toe, o i ina tonu lava la na mamate e le gata foi la o lou finagalo, ia ae na toatele lava tagata na o latou itea le iuga lea ua tupu i le aso. Ia ae matagofie la le teuteuga lena ua e aumai Leiataua, ona o tulaga la na ina ia aua ne i mafai ai ona toe femuluai ia mataupu foi ua i luma o le faamasinoga, ia e agai loa i ai le iloiloga moni o le aulo i le afi. O le aoga foi lena o le taimi lea sa ou iloaina lea sa ua fai le faamasinoga sa mafai lava e Lio ona saunoa i le mataupu atoa lava. Ia. Ona e le o se faamasinoga e taofia ai sona finagalo. E le o se faamasinoga foi e faapea e faasa ai ona e talanoa pe o le a le mea e tatau ona fai. Ia lea na ou vaai atu lea na matua tatala lava e Lio le mataupu i lana faatalanoaga foi lea i totonu o le tautai ae. O se mea lelei lena. Ia, Lelei tele. E leai se mea tatou te popole i lena mea, o lea ua fai suega tupe a foi nei a atunuu. Lea ua vaai atu le aso 8 o Me lea e fai ai suega tupe foi i inei i Niu Sila. E taitaia foi e le FA Supporters le susuga foi le afioga foi ia Vaivai Iopu. Ia e matautia foi lena fundraise. Ia. Pe tasi ma le afa aso ae leai ni laulau. A lea foi ke vaai atu lea foi fai mai le fundraising a Melbourne. O nei fundraising o lea e faamoemoe mo le totogiina o KC. Ia, ae le taofia foi nisi foi suega tupe. O lona uiga, o lea ua omai le atunuu e lagolago le mataupu lea, ina ia aua lava ne i tagomia e se malosiaga o tofiga faale-Malo, ona tagomia le aiatatau ma le suega o le amiotonu. O se mea lelei tele la i lau vaai. Ua galulue faatasi le atunuu e defend ia pe puipui ia foi le aiatatau ma le suesueina o le amiotonu o mataupu nei tatou te talanoaina. Ia aemaise o lea ua alu solo lava faamasinoga. A o le auga lava o le suega o le tagata na lavea ai tuaau. Ioe. A ua lavelave uma, ua lavelave uma toe amata mai le siusiu suesuega o mea nei. A o lea lava e taatia le mataupu na ala ai ona mafua nei mea uma. O le tulaga e pei ona e saunoa i ai i lau faafofoga i le faatalanoaga a Pulotu ma le foi o lo o tuuaia i le faalavelave na maliu ai Tuuau. Ia, e pei o vaega ia o lo o laualuga i manatu o nei tagata, e pei e faangeengee vale ma mitamita ai, pe a e faaleo ni fuainumera sekeli, e faaseseina ai manatu o tagata e faapea, e toatele le lagolagoina ia la latou itu, e tulei mai ai e moni i latou. O ni uiga vaivai tele ia, ia manatu. O le manatu lava o Limoni ia, pe toa-100 pe toafia, ia iloa atu ai e tagata, e leai o le matuai moni lava o le mea lea e finau mai ai. Ae galo ia Limoni, e leai o i tonu lava na lapataia ai e le Atua Kikioga. Ave le aukau i le vai, e toatele fua ae le se vaai la i le taimi o faasavali le tribunal lea na uma nei. E le i atoa le 26 molimau ia na faaaoga a leoleo. Faaleaogaina isi molimau. Ia, e pei o tulaga na, e faaneenee vale lava le tagata e leai se mafaufau ma e vaivai ona lagona, pe a ia faapea ai tagata o le matua toatele lava ma, ia e iloa ai, e le se mea malosi le mea lea e tau tulei mai, o le faaseseina o lagona o tagata. Ia, ae E te au foi e aoga le tele o molimau alii suefuaina. Aua foi e tasi lava le mea sao e le lua. E tasi lava le mea sao e le lua. A o le aoga o le tele o molimau, e omai ua sapasapa solo ua tofu lava malaga auala e sau ai i totonu. Faigofie ai ona maua le pepelo, faigofie ai ona maua le piopio, faigofie faigofie i lau faamasino ona faaleaogaina le tele o molimau. Aua foi e tasi lava le mea sao. A mai nei la faapea e 200 molimau ae tofu tagata ma lana faamatalaga. Ia, o le vaivaiga lena o le tele o molimau. O le isi foi vaega Leiataua ua tau i ai ou manatu, ua matuai iloa mai lava, la ua alu atu tapena nei le keisi lea e tulai mo Lio. O le tali lava na ia maua i le taimi o le tribunal a leoleo, o le mea foi lena e tupu i Mulinuu i totonu o le potu faamasino. Pei o le ao pupula la ia, ia e taua ai foi la ia le finagalo lena, e ui lava i le umi o le a faataamilo ai, ae ou te manatu e tai pei foi la o le faamasino, o le mea lea na tupu i le faamasinoga faalotoifale a leoleo, le mea la tupu i Mulinuu. Tatou vaai lea i ai, e le faaaogaina uma ia molimau. Leaga o lea la faalogo mai faamasino, o le mea na fai mai ai le isi molimau, o le alu atu foi le isi molimau, o le mea e tasi, alu atu le isi molimau, o le mea e tasi. Ma atili faamafanafanaina ai lava le finau, faamalosia le finau a le keisi o lo o tu mo i latou, lea e maua ai le iuga o le faamasinoga. O se, o ke tatalo lava au ia ina ia i ai se poloaiga a le faamasinoga i molimau e tatau ona faaaoga ma molimau e le tatau ona faaaogaina. Ia. Aua o lea tatou te tilotilo atu nei, o lea o le a taumafai lava e toso le faamasinoga lenei e tau ia Tesema po o Ianuari o le isi tausaga i le avatu o le anoano o molimau nei. Ia, e le gata i lena, a o le manao foi lele, e faapefea la pe a tulai mai faapea mai, afai ua faaliliu ua i ai le faaliliu upu a le Komesina ma le Sui Komesina ma nisi o Satini, tatou mafaufau la i faaliliuga o molimau nei e 100 ma ona tupu a le. A foi la lena. Tatou tilotilo la i le mea lea o le a tupu nei. O lona uiga e i ai ma le faaliliu upu, o tupe a le Malo e alu ai, o tupe a foi lea e totogi ai le keisi, aua o lea o le a taumafai lava e faatigaina lava ia Lio foi lea e totogia o lana keisi i le tosoga o le mataupu lea. Ae talosia la ia i ai se iloiloga foi lea i le faamasinoga ma loia, o molimau e tatau ona faaaoga molimau faamaumau taimi. Faamaumau taimi, maumau ai tupe a le Malo, maumau ai tupe a tagata, maumau ai resources a le Malo i le faaliliu. Ae o atu e na o fuamoa mea la e o atu ma latou. Talosia la ia foi nei ia screen ia molimau. Ina ia aumai ngā molimau e taua, molimau e taua ma faaaoga. Ia aemaise lava o lea e te vaai atu o lea e molimau le Komesina. Molimau lelei na, Komesina, Sui Komesina, o nai leoleo uma, molimau taua na. A ua molimau ai foi la ma le Minisita, ia, avatu ma le Minisita e molimau leaga o la foi e aafia ia i mataupu ia na ou faalogo atu i ai. O molimau taua na. Ia aemaise o la foi e i ai molimau foi a fepuleai latou ia, molimau a Lio, molimau a Sam. Oka oka e faamasinoga ia a tupu nei, e le taitai uma i le aso 20. Maua atu le i nisi foi o tusitusiga, e faapea na i ai se lafoga foi a le o lo o masalomia i le faalavelave, e faapea o lea ua uma ona faatu le laau. Ae o lea la e faatalitali po o ai se isi e kaukau i le laau. Ia, ae o lea ua tatou maua uma la ia vaega uma ia na faataamilo mai i le afuaga o le mataupu lenei. O mea faufau uma, o mea le moni ma mea e tapena i le loto e le lelei. Po o le tagata foi lea e fia toa, fia ulavale vaeane Leiataua le faafofoga mai ma Samoa faafogafoga, ae palaai. Ia, o lona uiga, e leai lava se isi na pisa i le laau lea ua uma ona tu ma faapea mai, o lea la e tausaili se isi po o ai la kaukau ai. O lea ua faataimua e ia lona tautau ai i lana laau o lea ua faapea ua uma ona faatu. O lea ua maua atu Leiataua, po o le a sou finagalo i ai. O lea ua faaulu le tagi a lau tama ulupoo foi lea tou te feiloai soo ma i le polokalame a le alii lou pulotu. E faasaga ia Laaulialemalietoa. Ae e tau faafofoga ea o fea ea o fai ai le tagi a si Minisita ma si faletua foi lea o le faipule lea na maliu. O le a se tulaga o e tau matau ma e faafofoga atu i ai i le tulaga lea? Well, o le taimi mulimuli lava na ou faalogo ai faapea Laaulialemalietoa o la lava e faatalitali le se aso le e valaau mai ai le mataupu lea. E le faapea ua aveesea pe faapea ua foi lea ua faagalo. Lea lava e matau atu lava ma kulikuli foi ia saunoaga a foi le Minisita ia Laauli. O lo o taatia pea le mataupu lea, la e faatalitali le taimi e faataunuu ai. Ia afai foi o paulu le tagi foi a si au uo ia Molioo, ia, masalo ai na le na fuapato o o fuamoa kakama. Se i maka loa le sipogai fai ia se lana fuamoa kakama na e tau ia sa se lana fuamoa kakama na e tau fai mai. Ia ae e pei e foliga mai o tele o tagata ia e fai lava latou loko o le lalolagi nei o lou lava filifiliga saoloto. Ia a o lau foi filifiliga saoloto, ia e tau lelei ai oe ma tau leagaina ai foi oe. Ia ou te le iloa la po o fea e fai ai lana mataupu. Ia ae talosia ia faataunuu aua mea nei, ia e fai lava ma su, ia la su, la su. Ia a mea o le su e le se mea faigofie. Ia. E le faapea e te alu atu la loia e su, faapea mai loia, ia la su. E le te faapea mai loia. Alo e mai uma lava ni au faamaumauga e le maua foi loia e tauvalea ia i se mea e te alu atu e su, ae te alu atu e te le saunia lelei ma leai ni mea faavae ai au mataupu. Ae faigofie te latou nei mataupu fai mai, e a su, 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 ia. O le a mea e su? O ai su i ngā su. Ia, ona o le tā taimi le ia taua. Ia, ae e pei e tasi si vaega le e lafo faaaufala atu i lou finagalo. Leaga e pei e maua ai nisi foi o au tau talanoaga ma ngai o uso nga. E te saunoa ia Molia o a uma le mea lenei ngai koe sau le fai le fast. Ia. Ioe. Ia, ae pei o lau talosaga. E le o koe manaomia e kākou ituaiga uiga faapea. Ae pau le mea pe tatalo i ai, alo e fai faamalosi lelei mai ma fai mai ni mea moni i lau tou itu. Ia, ae aumai saunoaga a lau susuga lea Taua, ia, i nisi foi o vaega e teuteu atili ai ia mataupu foi na ta feiloai ai i lenei aso, ia na ta taumavae ai lea, ona o le ta taimi. Ma le agaga faaaloalo. Ua e silafia foi soifuaina e i ai le saunoaga foi lea Peresetene Senate a Tutuila lea na fai. Ia. Ia. Ia e lakalaka i au oa, ia sili atu na lakalaka i au fili. Io, manaia, manaia. Ia. Lena tonu lava ua e faatinoa le tulaga lena. Io, o ke fia lakalaka ai si au uo ua laga o ke malamalama lelei si au uo, ia ae a ka fai atu ae toe foi mai le FAST. Ia o loo agaga a foi mai le FAST, ia matua sau o tootuli mai le FAST ma sau e mai ato lokoloko. A uma loina, e le taitai sau laga e foi lona ia finagalo e fia faamalo foi na ia ma fia malo ma you know, e fia manao foi e faatautu i tagata o le Malo. E moi lelei. Ia, a o sina invitation foi lele ina ia ou lakalaka tele i si au uo, ina ia aua ne i solosolo mamao ae soso mai pea e fai matou tala ma fai tatou tala foi lele malie foi i le faalogologo a lau faafofoga. Ae mo lenei taimi soifuaina faapea foi lau susuga Tuilaepa. Ia, na o le faamalo lava. O lea lava e ou te le iloa e umaga loa le vaega lea ou te le faigaluega lua leitio o au o le lua uo mamae. Ia, a lenei lava e fai mai, se momoli atu alofaga e soifuaina ma o le vaega lea e Brisbane, o le vaega lea e Sydney, o le vaega lea e Christchurch, o le vaega lea e Hamilton, o le vaega lea e Wellington. La tumu lau message ai kou message, ia ae lelei pea le faaoo atu, o nai faifeau, o nai tinā matua, o nai tamā matua, le gata lena, a o le tatou nuu foi, ia ma tatou aiga. Ia, mo, talofa e. Fai mai, se fiu e message atu soifuaina ma Tuilaepa e le tali mai, ae lelei oe e message atu ma e tali mai. Ia, atu Aunty Pesi faapea foi ia i latou i nai Gold Coast. Ia. E vaai atu e le ese le faalogo tagata so le lua polokalama, aemaise lava le ote a Tuilaepa i le tele o aso. Talofa e. Ua matua manaia lava le otegiaga e Tuilaepa o polokalama. Ia, e mo. Ia, fai atu, ia lelei, leaga o tama na e foi lea o tama o le feagaiga, o laua o tama e ola faaleagaga, toe ola i le tulaga lelei. O tau lava oulua o tama o le feagaiga. Ia. Oi, se talofa e. Leaga o lua toa e sa tautuaina i le Ekalesia. Ia. Faafetai, faafetai. Malo le faaeaea. E fou foi ngā upu i lau faafofoga, a. Ia, ngā, o ua tama o le feagaiga. Faafetai. Ae mo lenei taimi soifuaina ma le faafofoga a le atunuu, ia manuia lava fuafuaga ma le Sapati. Ia, talosia mo le foi vaiaso fou, ae mo le faafofoga a le atunuu, ia, manuia lenei afiafi ma le faasausauga. Ai. Alofa atu. Masalo o lea ua logomaua e le faafofogaaga a le tatou atunuu faafogafoga le tofa faalele foi, ia ma le tofa tatala i lau susuga Leiataua. Ia, ae tainane foi, e le itiiti le agaga faafetai o le susuga ia Tuilaepa, le usoalii a le Malietoa, ia ma lou foi vaivai e tusa ai o le saunoaga faaeaea ua e faaeaeaina ai nei toeaiina feokekei ma nai ala polokalame vaivai. Faafetai. Ia, molimoli atu foi alofaaga ma le faafetai o le loto, ia, i nai paaga foi o lo o faasoesa atu i lau susuga Leiataua, ia, e tusa ai o latou manaoga, ia, e molimoli mai, alolofa tele atu i ai le ma auaunaga ma Tuilaepa, ia, i le latou tapuaiga. Ia, o lenei aso, ia, le itiiti le agaga faafetai i le Atua, ma foi ai pea le viiga ia te ia, ia, ona o le finagalo faasoa mai lau susuga Leiataua, o lea ua faamalieina ai foi le finagalo o le tatou atunuu faafogafoga. Ia, ae agalelei le Atua i le faaiuga o le vaiaso, e i ai le manatu, ia, o le a e molimoli maia, ia, le email address o lea e fesiligia e tagata, ia, e momoli atu i ai a latou submissions, ia, ma nisi foi o kopi e te silafia e tatau ona manino i ai le susuga a Tuilaepa, ia, ma se i malamalama atu i ai foi le matou itulagi mamao mai, ia, ona lagona ai lea o le agaga faafetai i lau fesoasoani mai Leiataua. Ia, ae momoli e le Atua lou soifua i lena vaiaso tatou toe lua fesilafai ai i lona agalelei ma lona alofa. A o lenei taimi, ia alofa tele atu uso, ia ma ia soifua ia ma ia manuia. Ia, soifua. O lea ua 11 minute tea ai nei le itula e 9, ia, o lea ua faatoa maea foi ona outou faafofoga mai, ia, i le faatalanoaga foi, ia ma la tatou o e masani ai, paaga a le tatou polokalame, ia le susuga ia Leiataua, ia ae alo mai o le pese lenei, ia se i sui ai foi lau faafofoga mai, usi ma le faafofoga. Ia, tonu o lena lava e fai a matata atu nai faafiafiaga ia. Sui ai foi le faafofogaaga, ia, ona ua alu foi le taimi atoa ua mavae atu. Ia, ma leo tetele atu ma le susuga ia Leiataua. Ia, o nai vaega na e faanofogofie ai foi outou finagalo i lenei taimi. Ia, e toe faaauau a tatou mataupu talatalanoa i ai. O lea ua maua le iuga o le Police Tribunal. Matau atu foi la i le na muamua aumaia ia le faasalalauga lea, ua malolo ia le susuga ia fetalaiga foi ia Lio Faataumalama. Ia, o lea la ua matau atu, o le alii faasalalau foi lea o Pulotu lea ua muamua lava ia fofola mai ia mo le silafia e le atunuu le tulaga lea. E le o se mea leaga. Ae a tatou matau ia i le taimi, ona o tatou toe tepa loa lea i tua i le taimi, i le aso tonu lava, na faatoa mapuna mai ai le tala ua maua le susuga ia Sam ma lona faletua ia Sivai. Ou te le iloa i le paia o le atunuu lea na na molimauina mai ma momoliina mai le tala lea e faapea ua le manuia le taumafaiga a le fetalaiga ia Lio, ua malolo. Ou te le mailoa la i ai, pe na faapei ona o latou, po o se vaega na post ane e Pulotu i luga, po o sana live na faaali mai ai ma aumai ai lana faaaliga lea i le le manuia o le ua manumalo le itu a le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo. Pau Lio. Ou te le malamalama la ma ou manino i le tulaga lea. Pe o se live, aumai ai le news lea, pe o se vaega na o saga message lava na post ana i luga. Ae a outou, a toe faafoi outou finagalo i le aso na maua ai Sam, na matuai manino a o le live a Pulotu na, leaga na ou tilotilo foi au i ai. O a ni foliga vaaia ma ni ata i ona foliga na tau atu ia te outou i la outou matau. O lau matau i ai, o le tagata ua matua fiafia lava ina ua ia faalogo, ua maua Sam. O le isi lava fasi upu o lea ou te manatua lelei i lou loto i le taimi lenei, o se tala fiafia. O se tala fiafia. Na o le uma o lana folasaga e faafeiloai mai ai le atunuu i lana live lea ua aumai, sosoo mai loa ma lena. O le tala fiafia i le faafofogaaga a le tatou atunuu, o lea ua maua ia Sam. O ona foliga foi, o foliga o le tagata ua matua faamalieina i le fiafia lona loto, ua maua se isi na leva na nofo ma talotalo ua tuai na maua. E i ai la le manatu ma le vaaiga faale-mafaufau ona lagona foi na i le aso lenei ina ua lau mai le iuga e le manuia le taumafai a le fetalaiga ia Lio ma lana keisi. Ioe. E tele lava ma anoanoai tala i le Samea Tuvaelua o le alii faasalalau lenei. Ae na ou faamaonia ai i le aso lea na aumai ai lana faaaliga ua maua Sam. Lea foi la ua toe lagolagoina ai lava ou lagona, ia, ma ou ioeina ai lagona ma manatu o tagata o le atunuu o lo o faalele aua foi lenei alii faasalalau. O lea la, o ia lea, o lea ua muamua tau le suafa. Lea ua faailoa mai, o Pulotu lava na muamua. Mai nisi tagata o le media mai Samoa. E le i faia foi se faatalanoaga faapitoa e faatalanoaina ai e le media a le atunuu ia le Komesina o Leoleo se i aumai se iuga o lea sa nofo faatali le atunuu. Leai se mea faapena. Ae a, o lea e molimau ia paia o le atunuu na momoliina mai le iuga o le tribunal i le aso lenei, o Pulotu e ala le faasilasilaga. O ia la tatou te iloa ma manino ai, e leai o le tagata e Samea Tuvaelua. O se, ia o le a le tele ni lagona ma ni manatu i lea tagata e maumau ai le taimi. O lea foi la e maua se faamatalaga, ia leaga o lea foi na e fesiligia mai e le atunuu, ia po o le a se mafuaaga na tuleesea ai e le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu ia lea foi tamalii o le atunuu. Ia, e leai e le o e matou te le suesuea faamalulu atu ai i le paia o le atunuu o lo o fesili mai. E le maumauina se taimi o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, matou te suesueina ai ia ni tulaga faapea, aemaise lava i ni tagata o lo o le iloa po o gafea tonu e tu ai. Ioe, ae o te malu o lo o faapea mai o puloku na taua i leoleo. Ia, malo, faafetai, faafetai Des. Ia, o vaega na. Ae masalo lava e faapea, ia, afai e moni, afai e moni o Pulotu e, o ia lava le faasalalauga muamua ua manino ai le faaifofoga ma le silafia a le atunuu. Afai e moni o tulaga ia, e le o faapopoleina ai le faafogafoga a le atunuu. E le o faapopoleina ai le faafogafoga a le atunuu ma le latou tapuaiga. Na ou fai ia te au, o leva na ou malamalama i le iuga la i ai. Leaga e tatou te fua i se Matagaluega ua matuai sasala faauu manogi leaga ai le mo le mea o le o le le amiotonu o latou pulega ma latou taitaiga. Sasala faauu manogi, faauu le manogi, maimau le upu manogi. Ua sasala ai le suauu le manogi, manogi leaga o le le amiotonu o latou pulega. Ioe. Anoanoai le corruption i totonu o lea Matagaluega. Ia o fea ni mea i lalo o le la. E filifili e le Komesina i latou e seei i le laulau e iloiloina le faatautaiga o le tribunal. Toe saili e le Komesina molimau, toe molimau mai ia, toe i ai mai ia i le faaiuga, i le tapenaga o le faaiuga. Te le mailoa i Tulafono faaleoleo a le lalolagi po gafea e maua ai e Samoa ia ituaiga faaiuga faapea. Ioe. Aua ana sau nei le faaaliga e manuia, e faaseseina moliaga a le Ofisa o Leoleo mo le fetalaiga ia Lio. Ona i ai lea o le manatu masalo na i ai se faaaliga, masalo na i ai se faaaliga na iloa e le Komesina i le po anapo. Usu atu nei loa i le taeao o le a fai le iloiloga lea faauma, ia pe o le tapena loa o le ua i ai ni suiga o lona loto, ua mata'u ona o le faaaliga na vaaia i le po uma. Ua na o se tulaga faapena e mafai ai ona suia. Ia ai lava la o manatu le Komesina, o tatou faanoanoa ia. E leai. O le faapea mai ia Manoli, Manoli asshole. Laauli a le Malietoa, a o e matamata mai i lenei polokalame, faamolemole lava, malie lou finagalo, aua ne i e toe talia se invite a Pulotu. Aua, aua le toe maimau i ai sou taimi i lana polokalame, o i uta le faalata. Moni lelei. Coming from one of your true blood. God bless. Talofa e. Talosia ae maua mai Manoli e Afioga i le Minisita ia lau fanoga ma lau fautuaga foi. Manaia. Leaga tatou te manumanu uma i ai. Tatou te le toe manao foi e maumauina sona taimi i tagata tau faalata faapenei. Ioe. Ia, ae a tatou mafaufau i ai i le i fake pages a le HRPP, i le faiga o lana susuga lea. Ua oo lava i le mafuaaga o lona gasegase o le cancer lele e fealuai nei ma ia. O lalau mai e, tatou te malamalama uma lava. Masalo la po ua ma ai si alii i le lalau mai o le mea tonu lava la e cancer. Ia, ae e tatou te le faanoanoa ai. Taua ia o le isi vaega lea na saunoa ai nei Leiataua. Taua ia o le isi vaega lea na e lelei e mafai ai ona aua ne i toe moloaua mai ia vaega mo le faamasinoga lea o le a alo i ai i le vaiaso fou. Ioe. Le isi lena vaega sa ta manino i lata tilotilo mai ina ia maua ai nisi foi faitotoa e matalatala aua le finauina o le mea moi la le fai o i Mulinuu. Aua ana malo nei i i, ia o le a faigata ona faaauauina nisi o mataupu i tai i Mulinuu. A lea la ua, ia, aua tatou te loto vaivai ai. Leaga o le e toilalo i le malae o leoleo, ae a amiotonu la le iloiloga ma toe maua le iuga mautu e faaalia ai le amiotonu o le pule a le Tulafono, e toe faaleaogaina uma lava moliaga ia na fai i le Ofisa o Leoleo. Ia ma e tatou te faafetai ai foi, o le a vave ona tapena ai se iloiloga e aumai ai i tua se alii o Sae ma si ona toalua. Taatia ia la amata se manatu i le faletua o se alii. O lea e pepese mai lea auvaega, aemaise lava le toeaina lea. Toeaina lea o lea e leaga uma ai mea uma. O ia lea o le tai o leaga, tai o le afi. Le ua mafua ai ona faapea tatou Samoa. Le tagata e toatasi a lea ua matuai gamuleaga ai le suauu manogi i le va nonofo o le atunuu. Lenei tagata. Po o se tama ai, se atalii o ai. A ua matuai ogaoga ma uluā lona faasoesa i le atunuu. O lea e pepese mai i le sauaina o tinā ma tamaitai. Fai nei tuuaiga ina ua agai upu a le Laaulialemalietoa i fafine ma tamaitai ia e lalafi i tua o fake pages e lagolagoina le tamaloa lea. Na saunoa ai o lea e i ai lava le taimi. I ai le taimi e aumai ai i le malae ki moli. Ioe, manino lelei. A o le a le tulaga na oo i ai? Tasi lava le faauigaina. E le faauigaina ma o latou maua ia le auga o le faamoemoe. Aumai le aumaga e ave e faamasino e le faamasinoga. Ioe. O fea le faauigaina e le tagata fai mai e atamai, e lelei aoaoga, e maua faailoga, ae faavalevalea e faauiga manatu. E valea e faitau laina ma vailaina o finagalo o tagata. Ia o fengi mea faapena e kimoli, a. O le malae e pei ona i ai le finagalo, o le malae e iloilo ai mea tonu ma mea, mea sao. O fea? Fale faamasino. Ia se faautala i ai. E iloa pupula lelei mata ma kekē i isi fafine, ae faafefea isi tamaitai? Le a se manatu o lenei tagata i le sana, i saga lokaloka o lenei tinā? Ua o ia le ana le upu, lea ua faatino ma faataunuu e leoleo. O le a le upu? Ua kakau i leoleo ona matuai sue faakapito Sam, aumai e ave e loka ina ne i pulufaga e Laauli. Le a la ua usiusitai ai leoleo. Le nofo tologi ai mafaufauga o leoleo, e oo i le Minisita o Leoleo. Nofo koloni. Tagata uma ia o lo o pule saoloko ai Tuilaepa i o latou mafaufau. A fai atu lava Tuilaepa i le mea e fai, fai. A ioe, o le mea na e fai. A leai, mapugipugi uma gutu. Talofa e. Talofa e i nei tagata. O fea la? O le sauaina e outou Tuilaepa ma au tama ia. Minisita o Leoleo, Komesina o Leoleo, Sui Komesina. O le sauaina e outou lea tiga. Talofa e. Uma lelei lea sao tina. Te ofo i le lelei o tou manatu. Ia ia e le o kau i ai outou mafaufauga leaga o loutou o loutou mau ma loutou agava lea o lea sa fuafua mai. Ioe. Se le pouliuli le silafaga a le lagi i outou loto ma outou mea o lo o faufau. Ioe. Talofa e. O upu lava na ona faalele outou lagona e faasese ai manatu o le atunuu. Ma faapea ai, se toeaiina o lo o pesepese mai lava ia amanaia le ituvai o tama, o tinā ma tamaitai. No. Pepelo. O le matua pepelo lava. E le magalo le suafa o Laauli a le Malietoa i le manatu ma le loto o lenei tamaloa. Le a le finagalo o le Atua i lona ola? E alu lava e le magalo si alii o Laauli a le Malietoa. Aisea? Silafia uma. A o le faanoanoaga, leaga o lea e soifua kolone ia nisi foi o le atunuu o lo o muli auloa i ai. Taofiofia uma manatu ma lagona. Ka igoigoe i lenei tamaloa. Ne foi a e sau ona lagona. E tele lava faamatalaga e taamilo taamilo lava, e muamua lava taulagi mai ia ana mea sa fai. A outou matauina lelei uiga o lana talanoa, o lena, e fai mai lava o ia. E fai mai lava o ia. Na ona faamatala mai pei e foliga o se o se nauna lautele o lo o talanoa i ai, leai o ia lava le autu. Ioe. Ia le tagata ua ese, ua faaloulemaga manatu. A outou, masalo a tou te faitau i ai i ana tusitusiga i luga o le o le nusipepa lele e, le nusipepa na agu pipisi i ai ma igosia i lona lagona ma ona manatu i taimi ua mavae. Le a le mea lea ua i ai? Ua matuai faaauauo lelei lava ma le Observer. Ioe. A outou tilotilo la i ai, e faaulutala mai lana tusi i le faatonu o le tusi o le HRPP, ae oo ifo i lalo, ia la ua aliali mai lava lona suafa. O le tagata ua faapogisaina i aikia e faapea e atamai i so o se matata ma aikia e fai ai mea. E koe ngofa ia ma koe kau mai ia. Ioe. E oo foi la i mea ia e koe gogofa lakou ia. O le faafiti mai e seasea feiloai e le feiloai i le Komesina ma, ia, a lea e, matalanoa ma leoleo, valaau atu leoleo. Ioe. E koe gogofa lakou faailoa mai lakou mea la e fai. Le foi a e le uma lava le pisa i mataupu ia e talanoaina ai le atoa o Samoa i nei aso. E malalau lava le talapepelo a se alii o Laauli o le Manetoa. Ae faafefea ia? O sa, o sao lona soifua ma lona ola i luma o le silafaga a le Atua aemaise tagata. Ia lea la e taulagi ai ua tatau ona faamavae, faamavae le a? Le a le mafuaaga o le a faamavae ai? Tatou matau uma e ala i le faafofoga ma le faalogo ma le maimoa i le faatalanoaga e le Afioga i le Peresetene ma le Maota Maualuga o le Faigamalo a Amerika Samoa, o CEOs a Matagaluega taitasi o le Faigamalo a Amerika Samoa. O fuainumera o tupe na i luga o faamaumauga ma tulaga uma e pei ona tapena e le Pule Sili, e le Ofisa Sili ma le, ma le Matagaluega o le Ofisa o Faatoaga. O tupe na ona fuafua i tulaga, ae le i ai se mea ua faamaonia. Le i ai se mea ua faamaonia. O lea faatoa mavae atu le fonotaga na tea nei na talanoaina ai, na amata ai ona talanoa. E sao ai le fesili a lau tama le gifoa lea na fesili atu ai alii pe a e fai e te faafofoga mai i lau polokalame lenei. Na e sosofa e le i uma le fesili. Aisea? E te musu e fai atu ni fesili faapea. Ia ma e lau ai, ma e lafo ai le upu i le fesili. Po o le a le mea e taamilomilo ai le fesili ae le, ua, e te pisa la i le taamilomilo o fesili a isi ae faafefea le taamilomilo o lou soifua. Ioe. E faafefea la pe a alu alu ae le moni au tuuaiga. O au tuuaiga foi o lo o lafo i upu mamafa i le laka, e sosofa i ina le fesili. Ae faafetai na toe maua le vaipanoa mulimuli e toe faamaea ai le fesili. Ae o le a le tali? Ua tatau ona faamavae. Ia ma e faapea mai e faatoese, ona ua tauvalea le Vaega Faaupufai, tauvalea le Faigamalo, tauvalea le atunuu. Oh, sole. Ia e gafa ia. A lea, o le a faapea i i lou finagalo, i le mea na e faatusa ai Samoa i solofanua le kapelia. Tulou le faafofogaaga Samoa. Na e manatu ane e te faatoese. Ae ke manatu e ke faatoese ina ua e faatusa le atunuu i mea faapena. Ae na mafai na e faatoese i le paia o le matou ekalesia. Na i ai sou lagona e ke faatoese i le matou ekalesia i lou fai mea leaga ma lou igaigā ma lou lilivau i le ekalesia EFKS. Ae faatoesega ua e lau faifeau o lenei Ekalesia o le Faamasinoga. Se o mea na e tatau ona mafaufau loto i ai mo le tagata atamai, tagata gaoaoina. Ae le o le poto e matau mea a isi tagata o lo o fai ae faavalevalea e tilotilo i au mea o lo o fai. Tumu oe i le le mafaufau, le le migao. O ai oe e te faatuala ai ia Samoa? Ka inoino e. Na e faatoese i le paia o le afioaga o Lutuanuu, ina ua e faatusa o fanau mai le fanau i le taimi na vevesi ai Solosolo ma Lutuanuu. E anoanoai. Aua la ke maitau i ke poto e faalele au upu ma e kusikusi lima i isi tagata. Leaga na ua toe u atu lava a u o mea na e faia ia te oe ma lou gutu. Talimalu. Talimalu mea ua tutupu. Leaga e le i faivaleina lou toilalo. E le se loto o se isi. E le o se malosi o Laauli. Po o i latou na amataina le Vaega Faaupufai na e lalau le valelea e le aooga, e le iloa fai se Malo. A lea foi la, ua maua mai i i le Matagaluega o lo o i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Sui Palemia. Le Komiti o lo o vaaia le pulega o ava malolosi o lo o faatauina i le atunuu. O le a le mea o tupu? Leai ni faiga faavae. Tele Matagaluega, mea a le atunuu. Sa tatau ona tapena lelei e outou la pe afai o oe o lo o e moni lou doctor o lo o taulagi nei, ma o lau i'a au tama na e faamoemoeina i lau, i lau faigamalo ua mavae. A le maua atu e leai ma ni mea. Leva na e tafao ma lau faigamalo i lalo o le faigamalo a le atunuu tutoatasi o Samoa. Ioe. Leai ni tou mea na faia. Tuu faapagaigoa ia faapena mea uma lava. Faapulesalalau solo au tou mea sa fai. Tele mea e maua atu. E tagata na e lalau nei ma e vaai maulalo i ai. E le iloa fai se Malo. Ua nei. Ia koe le iu ma ni au mea na tapena. Leai se mea. O ai la lea e aliali mai i le iloa ma le le iloa fai se Malo. Se aua ne i galu. E i ai lava faafeagai o mea uma. O mea uma e ke saunoa ma e tautala i ai i le taimi nei, e liliu ae le i tua faafeagai, e toe ua atu lava siusiu i lou gutu. Ae alofa ai la i le paia o tamalii o le atunuu, failauga o lo o e faafefeina. Leaga o le manatu lena ma le talitonuga e ala ona pipii umi ia te oe, o lena e te faafefea. Toeitiiti lava ona ou pisa atu lea, toeitiiti lava ona ou fai atu lea. Ia, fai matau atu ua le o toe tele se tatou taimi o totoe. Ia, ae mavae foi lau faafofoga mai ia, i se pese lea, ia ona faaiu atu ai lea o le tatou polokalame. Ua uma lau aoga, ua fai foi ma lau faaipoipoga, se mafutaga manaia, se aiga manuia ma le fiafia. A o nei mea uma ua suia, ona o au ua valaaulia, le vaegaau a le Malo e malaga mo Lusia. Ua tuua nei lou aiga ma si ou toalua, mo tausaga e 5 o lau tautua, i le ami a le Malo e faapei ona ou tauto ai. Ua tuua nei lo matou atunuu, a matou malaga e faataunuu, lo matou tiute pei ona tofia ai i matou. Ua mavae atu ni aso ae sau foi aso, ae na o lou galue pea lava ma tatalo. Ia manatua pea au e lau hani aua ne i galo, ae ou te tagi ma ou tootuli, pe a ou vaaia le tufa meli ua sau ma sau tusi. My dear air, dear air, ngā ua o misia lava oe. My dear air, dear air, o mao e le mawhai lava ona o moe. When I o lo ata lo ngā mafuta, e mate ta o moto i lo ualunga. Ma le ta o tu moe ua tumu, yo ma whauwhaunga. Ua silia nei i le tausaga pe lua, e le i toe maua mai sau tusi. Ae o lea foi ua oo i lo matou tausaga mulimuli. Ua ou fiafia ona o le a ou toe mafuta i le pele i lou loto. Ua na o lou galue ma faitau aso, faafetai o le a uma atu foi lenei vaiaso. Ae pagā lea ua faaluafesasi lou mafaufau i lau pele po ua i ai se isi ua faaseseina lona mafaufau. My dear air, dear air, ngā ua o misia lava oe. My dear air, dear air, o mao e le mawhai lava ona o moe. Wana o lo ata o ma mafuta, e mate ta o moto i lo ualunga. Ma le ta o tu moe ua tumu, yo ma whauwhaunga. I vaiaso e lua o loo totoe, na suia atoa ai lou faamoemoe. Ina ua taunuu mai le tufa meli ma lau tusi, e faatuatusiina faapea. Dear Air, o lau tusi mulimuli lava lea. Faamagalo au i le tā mafutaga, ua tele foi tausaga o tā valavala. Ua leai sa mea mafai, o lou uso lava lea ua manonofo, ua ou alofa i ai. My dear Air, dear Air, faigata lenei mea ua tupu mai. My dear Air, dear Air, ua leai ni au upu e faamatala ai. Ona o lenei mea ua tupu mai, dear Air, faamagalo mai. O lou uso lava lea ua manonofo ou alofa i ai. Ona o lenei mea ua tupu mai, dear Air, faamagalo mai. O lau. tusi faatoese atu lea mai ia ea. O lau tusi faatoese atu lea. Ioe. O lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, matau atu toe 18 minute o lo o toe o le tatou mafutaga. Ia, ae faaiu atu faapea ia le auaunaga foi a lo outou auauna, le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. O le fautuaga lava i le tatou faigamalo. Ua silafia uma e le lalolagi o Samoa ia le atamai o sailele i polokiki eleelea o le lalolagi. Ia e tainane ai foi le suamalie, ioe, o ana faatosina e faatosinaina ai ma liliuina ai loto ma mafaufau o tagata. Ia, o le fautuaga. Pei lava ona tautala i le taimi ua mavae i nisi foi o au polokalame, e i ai lava vaipanoa e tatou te le faatauagavale i a tatou tu ma a tatou aga e mamalu ai le Samoa o le feavaavatai, o le fefaaloaloai. A ua i ai le manatu, ua le o toe taua lea mo lea tagata faapea. Tagata e agaaga i le atunuu ma ana mea o lo o fai. Tagata e tau faaleaga ma tau faavalea ina ia tumatila pea e fia taitai i le atunuu. Ia, ina ne i tuai a outou faaiuga fai. O lea ua iā outou le isi auupega malosi e talepe ai le fili lea. Ae ina ne i tuai ona fai i ai se fuafuaga. O lo o sisila leona meaalofa uma i le lagi ma le lalolagi. Lea ua foai atu i outou aao. O le tatalo, aua le faataataaumiina. O le agaga faaaloalo e tatalo atu ai. E le o toe umi se taimi o le paeaiga. O lea e tumatie ma tumalo i lagona o tagata le lagolago ma outou. E le tutusa uma lagolago, e le tutusa uma finagalo o tagata. E i ai e tamau, e i ai e feliuliuai le tofa ma a i ai foi e mamulumulu gofie. Ia o le fautuaga. Ia outou utagia ma outou faaaloalogia le galuega a le Agaga Paia na valaauina ai outou. Ou te pisa pea, ou te faamanatu pea, galuega a le leoleo mamoe lelei. E na te amanaia leo o ana mamoe. E na te silafia manaoga o ana mamoe. E miliuu ma militino ma ana mamoe. Alolofa, se i tautuana le tagi atu a le lafu mamoe. Ioe. Aua le tuusaunoaina le tagata agaaga e fai lona faavalevalea ma lona saua. A ua tatau ona faatino loa le meaalofa ua tuuina atu e le Atua ia te outou, tou te talepea ai Tulafono palapala ma le eleelea na fafau nei na faamalepeina ai le faavae o lo tatou atunuu. Ioe. Alolofa mai. Aemaise ai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Alofagia le tagi a lau lafu mamoe. Ia, o le taimi e televave lana alu. O manatu foi, leaga e le o malolo le luku, o lo o alaga pea, saili i ona fili e faaumatia ma seia. O lea e lama se mea, ia faatoilaloina ai le Afioga i le Minisita o Faatoaga, Taitaifono o le Vaega Faaupufai. Tatau lava i lau Afioga i le Tamaitai Palemia e tatalo atu ai i le agaga faaaloalo, alofa i au Minisita. E ui ina o lo outou nutimea ma loloi faatasi outou aao ma ni lima faaaiuta le sekala i totonu o le laoai. Lea e manino i le matau ma le faitau o le atunuu. A o se matou matamata le atoa atu. Ae afai o faafofoga mai le au Iuta ia i totonu o le mea lea, faamavae, o outou kau i ai le upu a Tuilaepa, faamavae. Aua e te nofo umi i ina, leaga o lo o silafofoga o Ieova le Atua, o le ou le pule uma lava. E lelei le salamo i lau mea ua fai, ona e alu gugu lea e ala i lau faamavae. E leaga le fia mamā ma le fia uluulu malo, i taia oe e le toasā o le Alii. Ta te fefe e gagana i ia upu, ae ua pei ua faigofie ona o le manumanu i le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei. Ia, faaiu atu ai faapena le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. E ala i se tuualalo a o se faufautua, o se faaoloolomaau. Paia e foi o le atunuu, tupu ma ee, tainane foi o tulatoa, faleupolu totofi o lo o outou lagolagoina pea lenei tagata. A i ai ni alofa, fou sina i futu. E i ai le agalelei o le Atua e toe liuliuina ai la outou tofa ma la outou faautautaga. Matou te le osai atu ia te outou. Matou te alolofa ia te outou. Leaga o lena e faapologe ma faakolone outou e lenei tagata. Talofa e. Ua manatu ina ia vaevae faapea. Ah. Ioe, ua manatu ina ia vaevae faapea le lafu mamoe a le Atua. He's trying his best to separate the sheep. Talofa e. Alofagia e le Atua la outou tofa ma la outou faautautaga. E fulitua, fulitua i lenei tagata. Ua tauleagaina foi outou suafa ma outou tamaliiaga. Talu le tagata lenei. Ia, na na lafo faaaufala. Faaaufala atu i outou finagalo. A o i ai ni pefea na tutupu i le tuanai, ae na faaolaina ma sefe mai ai outou e le tagata lenei i le Tulafono, o i ina na faaaogasese ai le power. Aua tou te popole o lo o silafaga le lagi. E le toe malo sana upu, leaga o le tagata ua matie le toilalo popo. Ioe. Ia, le paia o Samoa faafogafoga i lenei taimi, ia, tatou polokalame lena. E le manatu, ae maea le tatou pese lea o le a taina atu, ia ona faaiuina atu lea o sa matou tala ma po ai le tatou po. Mafutaga Me i poia faamanu i o faga. tua o se tae tafe mai i le moana. Ina ua puaina mai ala. E Rosalea na tau ua le matala. E mahumahu aua e le ai sona. Tuʻi nau o lenei olaga. E le faamalie ai o le tagata. Ua ou le toe faatalitali. Ua ou le nofo i se nuu laumati. Ua le o oe foi o se pologa. Ua i le tagata lava lona ia sa o lotoga. Ia ona manatu lea o le a se uiuta i fanua la ma vaa ma afioga i le Faatonu o lenei auaunaga. Ia ae le i momoliina atu se tala mulimuli tatou te taumavae ai. Ae ona o loo fesili mai se tasi foi o le paia foi o le tatou au mafuta i le o loo fia malamalama i le tamaitai lea na ia takolaina ia Tuilaepa i Mulinuu i le tausaga ua mavae, po o ona tua atu ea. Ia, ou te le mai ane lava le faafofogaaga a le atunuu e tainane foi le uso na faafesili mai. Ou te le o mailoa lelei le suafa o le tamaitai. A o le mafine nofo i luga i Las Vegas, Amerika nei. O lona faasinomaga po o lona tupuaga o le aiga o Vaitagutu i le afioaga o Lepea. E pei la o ia lena, ia, ma po o Soganise ea, ua ou le mautinoa lelei i ai po o sona tausoga, sona cousin. Lea na la toalua i lena aso, ia, na faaali ai lo la le fiafia i lenei tagata o Tuilaepa. Ia, o tulaga la na e pei ona e faafesili mai, ia, o le vaega lena e tali atu ai ma le agaga faaaloalo o le mafine, ia, o se tamaitai mai le afioaga o Lepea i le auaiga o le fetalaiga ia Vaitagutu. Faamalulu atu foi i le paia o le Vaitagutu ma ona gafa, ia ae tainane foi o le paia o le afioaga, ia ona ua taua ia vaega, ia ona o le fia faamalamalamaina o vaega e pei ona fesiligia e le paia foi o le atunuu o lo o fesili mai. Ia, o tulaga ia ma le agaga faaaloalo. Ia ae ua maea le tatou polokalame, o le a foi i fanua ia lenei foi auaunaga. Ia ae faafetai i le paia o le atunuu i la outou maimoa faafogafoga mai i lenei aso a o auauna le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia. Matou te faamalulu atu foi pe afai o le a se faafofogaaga le tau i la outou faafofoga mai, ia ina ua le migao se upu a lenei auaunaga, faamolemole faamagalo mai. Ia ae ia alofagia e le Atua lo outou soifua i savaliga tau faaiu o lenei vaiaso, ia tainane foi o tapenaga mo le aso Sapati o lumanai ai. Ia, tatou toe feiloai foi i se taeao muamua, ia pe a tusa ai le finagalo o le Atua. A o a outou auauna masani, ia o le susuga i le aoao ia Tuilaepa Faafetai Liosua. Ia ma au nei o soifuaina, ia ma te faatofa soifua atu Samoa, soifua ia. Ai ai ni o wala pa.